ေတဘောတရဘောတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဗတရားဟောမှလည်းဆိုလို့ရှိရဲ့ခௌတကနိကေဘုဒ္ဓဝေပါဠိတော်မှာလာရှိတဲ့တရားဒေသနာဂါထာတော်များကိုအခြေခံပြီးတော့ပါရမီသို့မဟုတ်မြင့်မြတ်သောလုပ်ငန်းလို့တရားကောင်းခြင်းလေးပြီးပြီးတော့ပေတဘောတရဘောတို့ကိုဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့ညဟောသွားပါမယ်ပါရမီသို့မဟုတ်မြင့်မြတ်သောလုပ်ငန်းတဲ့ဒီပါရမီဆိုတဲ့သကလုံးလေးဦးဇင်းတို့ဘုရားဘာသာဝင်တော်ရှင်များအလွန်တရာမှအသုံးတင်ကြတဲ့အနေအထားမျိုးနဲ့ဘဝမှာသုံးဆွဲပြောဆိုနေကြတာမရှိဘူးလားဗျာရှင်နော်ပါရမီပါရမီဆိုတဲ့သကလုံးကဘာမှလို့ဘလို့ဒီပဲရှိလဲပရမဏကမ္မပါရမီတဲ့ပရမဏမြင့်မြတ်သောပုဂ္ဂိုလ်တို့ရဲ့ကမ္မလုပ်ငန်းပါရမီမြင့်မြတ်သောပုဂ္ဂိုလ်တို့ရဲ့လုပ်ငန်းတနည်းအားဖြင့်မြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းလို့ဒီလိုအဓိပ္ပာယ်ရတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုပဲဦးဇင်းတို့နောက်ထပ်အဓိပ္ပာယ်လေးတစ်မျိုးဖွင့်ဆိုပြထားတာလည်းကြီးသေးတယ်ပါရမီဆိုတဲ့သကလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်ရနိုင်တဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးအများကြီးဖွင့်ဆိုကြတာရှိပါတယ်အဲ့ဒီတည်းကတိတိမိမိဖွင့်ဆိုထားတဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးတစ်ခုကလည်းမှတ်သားစရာကောင်းတယ်။ပါရဏိဗ္ဗာနံအယံတိကိစ္ဆန္တိဧတာဟိတိပါရမီယောတဲ့။နိဗ္ဗာန်လေးကိုတော့တစ်ဖက်ကမ်းသို့ရောက်အောင်ပို့ဆောင်တတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီမြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုပါရမီလို့ခေါ်တယ်တဲ့။နိဗ္ဗာန်ဆိုတာကိုမြတ်စွာဘုရားကဟိုဘက်ကမ်းလို့တင်စားပြီးတော့ဟောတယ်။ဒီထင်ရှားရှိတဲ့ယုံနာခန္ဓာ၅ပါးတက္ကရာတရားတွေကိုကြတော့ဒုက္ခအလွန်များတဲ့ဒီဘကံလို့အလိုဟောတယ်။နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသောဟောဘကံဟောဘကံဆိုတာကိုပါဠိလိုပါရ။အဲ့ဒီဟောဘကံဆိုတဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့ဟောဘကံကိုရောက်အောင်ပို့တယ်လို့ဆောင်တယ်လို့ဒီမြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုပါရမီလို့ဒီလိုခေါ်တာ။အဲ့တော့အဓိပ္ပာယ်ဦးဇင်းတို့နှစ်မျိုးပြောလိုက်တယ်နော်။မြင့်မြတ်သူတို့ရဲ့လုပ်ငန်းတနည်းအားဖြင့်မြင့်မြတ်သောလုပ်ငန်းဒါပါရမီ။ပါရလို့ဆိုတဲ့ဟောဘကံလို့ဆိုတဲ့နိဗ္ဗာန်တရားကိုရအောင်ရောက်အောင်ပို့ဆောင်တတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်လေဒီမြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေကိုပါရမီလို့ဒီလိုခေါ်တယ်။အဲ့ဒါဒီကနေ့ညအဲ့ဒီပါရမီ7ပါးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နော်အချင်းကျုပ်ကလေးတွေပေးတဲ့ဘောတရောင်းတို့ဦးဇင်းတို့မှတ်သားကြည့်ကြရအောင်နော်ဒီတရားဒေသနာတော်ကိုမဟောကြားသေးခင်မနာကြားသေးခင်မှာတရားတော်အလုံးကိုဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ရဲ့အင်မတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုတိစရာတရားလုံးစုံကိုသိတော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗေညုတဉဏ်ဒီဟုသောပညာကိုထိုမဟာကရုဏာကပညာကိုနှစ်ပါးစုံတို့ဖြင့်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကိုယုတ်တိမြတ်တို့ရှိခိုးပူတော်ကြအောင်စုအလုံးလက်အုပ်ချီမူပြီးတော့အယုံပြုကြရအောင်ကရုဏာတိတလဟရယံပညာပိဇောတဝိရဒမောဟဓမ္မံသာနရမရလောကကရဝန္တိဒုက္ကတံဂတိဝိမုဒ္ဒံကရုဏာတိတလဟရယံမဟာကရုဏာတော်ဖြင့်အိညာသောစိတ်နှလုံးလည်းရှိတော်မူပါဗေဒသောပညာပိဇောတဝိရဒမောဟဓမ္မံရဟတမတိဟုသောအယောင်အလင်းဖြင့်အဝိဇ္ဇာတိဟုသောအမိုက်မောင်းကိုဖယ်ခွာတော်မူ၏ထသောသာနရမရလောကကရုံလူနှံ့မြမသတ္တဝါအနန္တတို့၏ကြောင့်တိတန်တို့လေကရုပြုရာတဆူရီသောဆရာသခင်လည်းဖြစ်တော်မူပါ၏ထသောဂတိဝိမုဒ္ဒံဒေဝမနုဿံနိရယနေဧတတရိစ္ဆာလာယရှိငါတံသောဂတိရောမာလိထိုသဖြင့်ကင်းလွတ်တော်မူ၏ထသောဒုက္ကတံသတ္တဝါတို့အားအကျိုးများကြောင့်ဟုတ်မှန်သောစကားကောင်းကိုသာမြတ်စွာတော်မူပါ၏ထသောဗုဒ္ဓံသစ္စာလေးရတရားမြတ်ကိုလက်ပေါ်တင်သာပရမညာကေလိုပြန်သာထင်းထင်းသိမြင်ပေတဖျားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးကိုမေယံတရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ခေါ်ဆိုပညာပရမမမူယုံနာနှဖျားဖြစ်ကြပါသောဘုရားတပည့်တော်တို့သည်ဘုန်းဤဝဏမှာကာယဝဉ္စီမနောခြေရသုံးဤဒွါရပနာမဖြင့်ဒုက္ခယောကျိုးလက်ဆုံးမောဟရှိခိုးဥညိုပါဤမြတ်စွာဘုရား
Parami tomaho mienya turu i longane. Tidya gopita padravano tanayi pohola uchenyu piro nayu chinyu chiyame. Tadi parami sore segelung liya tibe go sosoga ujendo jamye namyo pyogere no. Mienya turu ye longa. Para lo sore nivan diu to tepakamu yau ampu de sauda lule parami. Hola, eri parmi ko pita pondrogano alo seva shire sura laudo nale taja vida po no dana tilensa nikama penya wiriya pinsama kandi tesa adaitana mitu pikha di tirata tilole manalo lue ong gadali sidara shire dana tilensa nikama penya wiriya pinsama Kandi tesa adaitana metu pekha di dirata metu pekha sura metaye ubekha ye hu pambiro sura rao. Ado ari parmi sevane padabiro tininya pita pondrawanu mahabodhu en pariro mamya swabya hotare tidanaro myago chi kambiro mata chi yame po no. Di parmi tiyane padabiro di mimye de lunga tinine padabiro pawama. จิตตรงจินไสปูโมถัตตันลาสิผู้ด้วยเบลุขันยูจําญูเนี่ยบะลောက်ที่ทิฏฐิยาวๆจิตตรงไหนมะเลยสุราเลโหปิตตปองตรองโตทุติจินสิกวันตาไปတော့ยัสวะเปียหอบแจ่นถ่าเดปารมีดิโกผีดิโหเนาะทุกโกตุไตต้นถ่าเดพะยาลောင်းโตตรองกองนี้เยเนาะสกาโดดิเนาะสิกูโดดิถ่าเดโกปิตตปองตรองโตอุญญโนฉีคันไปတော့โกเยบวะมาปารมีเตียเดโกจิตตรงเนเนียมา ထတိတိယောက်ယောက်ထထတန်တန်ကျင့်သုံးနိုင်ဖို့အတွက်တော့တောင်းအားပေးမယ်စကားမျိုးကိုဦးဇင်းတို့အဓိကပြောသွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့မဟာဘုရွင့်ပါဠိတော်ဆိုတာကမြတ်စွာဘုရားကိုတော်တိုင်ဟောခဲ့တာနော်ဦးဇင်းတို့ဟိုဒုတိယဝါမှာမြတ်စွာဘုရားဟိုပထမဝါဆိုပြီးတဲ့နောက်မှာတော်တော်တနမင်းကြီးကကလုဒ္ဒာကြီးအမတ်ကိုလွတ်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားရဲ့ ก็จั่วหยอกผู้เป็นเสี่ยวเตเลยสุดาเปตรุอารมณ์ตีเนาะไอ้นี่มาญัสวะพะยาจั่วตัวได้ครั้งจ้ะတော့ญัสวะพะยาเยชวยတော်မျိုးတော်တွေဟောတာကီဝင်မိညီမင်းသားတွေชวยတွေမျိုးတွေကအလွန်တရာမမမနာကြီးတာဆိုတော့ญัสวะพะยาရဲ့အသက်အားဖြင့်ကြီးကြတဲ့ပုံကိုယ်တွေကญัสวะพะยาကိုရှင့်မခိုးနိုင်ဒါကြောင့်ရှိကနေလို့ရှိရင်ရှင့်မခိုးရင်လည်းမကောင်းဘူးဆိုတော့သူတို့ကနောက်ကနေပြီးတော့ญัสวะพะยาတဲ့ အဲ့လိုမျိုးမာမာနနဲ့ခက်တံပြီးတော့နေတာအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကအော်ငါရဲ့ဆွေမျိုးမာနာအိုးတွေဟာကိုယ့်ကိုယ်ကိုအချီးအနီးအသက်တွေကြီးလာတာကိုဘာမှနားမလဲပါလားเนาะအသက်ကြီးတာကိုကောင်းလာပြီထင်းနေတာသူတို့အသက်ကြီးလာတာကဘာမှတန်ဖို့မရှိပဲနဲ့အသက်ကြီးသွားတာဟုတ်လားအဲ့လိုမြတ်စွာဘုရားစဉ်းစားတော်မူပြီးတော့ဆွေတော်မျိုးတော်တို့ရဲ့မာမာနာကိုเนาะ လုတ်ပေဖို့ရအလုံးကမြတ်စွာဘုရားအလုံးကြီးမာတဲ့တကိုးပြားလေးဟာကိုအဲ့ဒီမှာပြတယ်အဲ့ဒီတကိုးပြားလေးဟာပြတဲ့ပွဲမှာရှင်သာရိပုတ္တာကိုရောမြတ်ကြီးလည်းရှိတယ်အဲ့ဒီမှာရှင်သာရိပုတ္တာကမြတ်စွာဘုရားရဲ့เนาะအလွန်တရာမှဖရာရဲ့အသေးတော်ဖြင့်တင့်တယ်တဲ့တင့်တော်မူခြင်းကိုဖူးမြင်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကိုမေးတာရှင်သာရိပုတ္တာကလူမေးတာလဲဆိုတော့เนาะပါရမီတွေကိုဘယ်လိုဖြည
ก็มาเนี่ยด้วยจังอะไรเนี่ยสวดพิธีอะไรอะไรปุ๊บเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยสวดพิธีเนี่ยเราลงกันเลยลิ้นเชนเนี่ยก็ว่าจะติงเชิดกันตุ้มีราชินีที่บัวก็สั่งบีโร่เราดีพยายามเชื่อดีที่จันทงกันอะไรอันนี้ทะเลกูจินชอบบีโร่เนี่ยสวดพิธีหอบยาละเอาละไอ้ที่มาอุจิโนที่บารมีเชื่อว่าเนี่ยพัตตาบีโร่เบี้ยมาอาจจะโดนตัวยาโร่สุดาอุจิโนเราตุ้มีราชกัจจาสุบีโร่ ตุ้มีราชินีเดียเจ้าของเจ้าเดียวมันพบยาเด็กขึ้นมาที่บารมีเชื่อว่าเนี่ยพอได้บีโร่เจ้าเดียวตุยาเรียบบ่ปีเดียวมันตัวของเราโลยินลีดีกว่าอุจิโนพิจิยาโน่เพียงเราตุ้มีราชินีเดียกันที่เป็นกรามเนี่ยสวดพิจิยาท่านว่ามาเพียงสุบันเนี่ยทำไปเดี๋ยวอารมณ์ดีเลยงาโลอาสวรรค์เนี่ยปีโซเนี่ยยาวจ้าของเดียวหา
တယောက်တီတီနိဗ္ဗာန်ကိုဆံယူခြင်းအပြင်ဘာအကျိုးရှိမလဲအလုံးသောတတ္တဝါတွေကိုနိဗ္ဗာန်တရားတို့တရားမြတ်ကိုတိအောင်ရောက်အောင်ငါပို့ဆောင်မယ်လို့ရေရေတောက်အဲ့ဒီလိုစိတ်ကူးနဲ့ဘုရားလောင်းတော်ကောင်းကြီးဟာသူအဲ့ဒီနေမှာကြိုးစားအထုတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ယဟနာဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါဒါမင်းညာအဲ့ဒါဘုံညာကိုရနိုင်တယ်အဲ့ဒါကိုလည်းသူသိရဲ့အဲ့ဒါကိုဆုံးလုပ်ပြီးတော့တတ္တ
ဒီဘင်ကရာမြတ်စွာဘုရားကဟောဒီယတိဟာလာမယ့်၄တင်ချင်းတဲ့ကဘာတသိမ်းမှာနော်ဝန်လျာမှောက်ပြီးတော့ဒါအလုံးပေးတဲ့ပေါင်းစံတို့တိကြပေးသားပါဟုတ်လားအဲ့လိုဘုရားစုပန်တဲ့ခါကျတော့ဒီဘင်ကရာမြတ်စွာဘုရားကဟောဒီယတိဟာလာမယ့်၄တင်ချင်းတဲ့ကဘာတသိမ်းမှာနော်ဂေါတမဘုရားဆိုတဲ့အမည်တော်နဲ့သဗ္ဗညုတညာကိုရလို့ဘုရားရှင်စီအိကံချလိမ့်မယ်လို့ဇာတိတ္တနော်ဘလို့မှမလွဲချော်နိုင်တဲ့
ဒီမင်္ဂလာမြတ်စွာဘုရားကိုပူဇော်ကြတယ်လို့ပဲဥစ္စေတို့ဘုရားလောင်းရှင်အသေးကိုလည်းပဲပန်းနေနဲ့အများကြီးပူဇော်ကြတာနတ်တွေကလည်းပူဇော်ကြတယ်လို့ဆိုတယ်အဲ့ဒီမှာသိမ်းဝင်သားတွေကကောင်းတာကဒီမင်္ဂလာမြတ်စွာဘုရားကဒီယတိဟာဘုရားရှင်လိမ့်မယ်လို့သာဖြာတိကစကားကိုအမိန့်ရှိသွားတာဖျားရှင်အောင်ဘလို့လို့ရမယ်ဘလို့လို့လို့နိဗ္ဗာန်ပြကျော်သွားတာတခွင်းမှမရှိ ဟုတ်လားအဲ့ဒီမှာဦးဇင်းတို့လူတွေရောเนาะယဟန်တန်ဃာတွေရောမြတ်စွာဘုရားရောကြွသွားကြပြီဆိုတော့လူတွေနဲ့တည်ပူဇော်ထားတဲ့ပန်းပုံကြီးပေါ်မှာဦးဇင်းတို့ဘုရားလောင်းတော်ကြီးကထိုင်ပြီးတော့နေတာအဲ့ဒီအချိန်မှာပဲနတ်တွေပြန်มาတွေရောက်လာပြန်တယ်ရောက်လာပြီးတော့ဘာပြောကြတော့ဆိုတော့ရှင်ရသေးတဲ့တင်ဟာတေချာပေါ့ဘုရားဖြစ်မဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ဟိုးလွန်ခဲ့တဲ
ตรงอ่ะไอ้ห่านี่กูตีแม่เมียนายเนี่ยอเนถาชื่อลงหมดอภิเษกลาเปล่าเนาะนมัยจีนี่ก็แลอนอ้ออเสียกองมาเลยเนาะนมัยจีนี่เนาะญีญีดิเสร็จเนี่ยล่ะမျိုးเนาะนักจีมาชื่อเนี่ยนักดิเปมาดิกูหลูดิก็เมียล่ะမျိုးนอกเหยียดจีมาทุกข์ยอกเนี่ยตัตตวะดิกูเมียล่ะမျိုးอลนทุจาเลยเนาะอ้ออเสียกองเนี่ยนมัยจีนี่ปออ่ะไอ้ดิแต่ก็ตะชู่นมัยดิส่วนเองสิ่งหัวหน้าเนี่ยละกองเนี่ยเนาะตะชาตะชาตอนนี่ดิมา ตัตตวะတွေဟာຍາກະດົດະໂມຫະတွေຕ້ອງຈັນປີတော့ຫນີຈະລະອັນນີ້ຢາດິດໂຕຄັນຢູ່ແດ່ນີ້ມາຕັດຕະວະတွေຍະຕັນຕະມາຍາກະດົດະໂມຫະໃຫຍ່ແນ່ລູຊໍແດ່ລောက်ອັນອໍຍາກອງເນາະນອກຕະໄຊມານອກປ່ວນດໍຫມູ່ແມ່ນອກພະຍາຕະສູ່ຍະນອກຢາດິດຄັນຢູ່ແດ່ອະໄຊມາຈະລະແດ່ອະຕິດນິມິດກະອະລົນດຍາມາຈີ້ຈຽນນິມິດແດ່ລູບໍ່ຊົນແນ່ຫມູລະຊົນແນ່ແດ່ ကျန်တဲ့နေ့တွေမှာတတ္တဝါတွေဟာမယောင်ရဲမှုမတင်းတိမ်မှုနဲ့နေကြတာတွေဒါပေမဲ့ဇာတိတော်ခံယူတဲ့နေ့မှာတော့တတ္တဝါတွေမှာရောင်ရဲတဲ့သဘောတင်းတိမ်တဲ့သဘောရှိတယ်တဲ့အံဩကြမကောင်းဘူးလားဟောနော်အဲ့ဒီနမိတ်တွေအဲ့ဒါတွေကိုနတ်တွေကထင်ရှားပြန်ပြီးတော့ရှင်ရသေးတဲ့သင်ဟာသေးကြပါဘုရားဖြစ်နေတယ်အရင်တုန်းကဘုရားဖြစ်ဖို့စုပန်တဲ့အခါမှာဇာတိစကားမိန့်ကြားတဲ့နေ့မှာထင်ရှားပေါ
ang belu lu am le sule ni lang wu piodwa nai na mishi. Eri dom yaswa piya along doji ha bambu mu ma daba re ve chen ye te shen ye te ga. Eri ma nga piya pshi ma re. Mane piya me pshi do ma lu daba ka ve pshi do ma lu am lau ti tu ma tet tan ne pin piya re si shi ye. Dame piya pshi ang belu lu am le sule wu piya shen kuru me jia le piyo mudwa bu ne di li ma riya le piyo mudwa. တော့ဘုရားအဖြစ်ကိုပြုတ်တဲ့တရားကိုသူကိုယ်တိုင်ပဲသူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်နဲ့ရှာဖွေရမယ်။အဲ့ဒီပါရမီတွေကိုရှာဖွေတဲ့ဉာဏ်ဘုရားအဖြစ်ကိုပြုတ်တဲ့မြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းရှင်ကိုရှာဖွေတဲ့ဉာဏ်ကိုဦးဇင်းတို့ပါရမီပဝိစေယဉာဏ်လို့ဒီလိုသုံးလို့တယ်။အဲ့ဒါဟာသင်္ယံဘူးဉာဏ်တစ်မျိုးပဲတဲ့။နော်။နောက်တစ်ချိန်မှာဘုရားဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတာရဲ့
ဘုရားရှိအောင်ဘလို့လို့ရမလဲဆိုတဲ့ပါရမီတရားတွေကိုကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်နဲ့သိတာဒီမှာသင်ပေးတာမဟုတ်ဒါကြောင့်သူ့ကိုလည်းပဲအဲ့ဒီပါရမီပူဇာဉာဏ်ကိုလည်းပဲပိယံပူဉာဏ်တမျိုးလို့ဒီလိုသုံးသပ်တယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒီမှာဦးဇင်းတို့ဘုရားလောက်တူတော်ကောင်းကြီး
bambu mau matanya ne, tiap sih kau pujat deh tiap hari tu ye kubainya ne, susan siapui deh wo, hula aragu ujianomnya suapi ya belum hobi ada leh suro, no, handa bauda kiri dami wiji nami ido si do, no, ini bi wiji ni dami, handa bauda kiri dami wiji nami ido si do, udah entah dengar di dah jawab dah dema dah doya. Hari itu awak tahu mian awak sih nak sanksi dek, jadi semena. Di loka ini masih dek, cuma jadi dek mah. Biar apa sih kau pula dek dia aku ngasih apa pun mereka. Hola, elu siapa dia kajar aw? Baru sebiranya suapya, hoda dah. Wisi nanda dada dekhi, betah mana nak barang ni? Bawa kehi mahedihi, anu sehingga maha betah. Barangibu izinnya, nampaknya apa sih kau pujat dan minyak dan lengan jenis itu siapa dia kemarin mau uzung dana barangibu tuh rehat. Wisin nando terhadap kain pertama dana barangib. Oba kehi mahedehi anu sehingga maha betah. Sirung apa yang langsung orang ini ya? Pohon yang orang tua kita lahang ini, no anu sehingga maha betah. Amira, tu orang ini seorang ni lahang ni dana kau musola. Adi dana sura minyak dan lengan. Dana parami pun, eri dana parami itu pertama ujung tu sambiro tuh. Tuh dia kata, iman do pertama dawa dalam kata apa mah, temari ya. Dana parami dan kita jadi boleh pada umi sedih. Mau tu mera, leh aku tuh sih deh. Dana kamu dana parami itu, sih di mesuluh sih. Leh tapi yudan yang gua lupa aja, ikam seling mel. Dana parami itu satu jano. Tajam kita bantu orang ni mesti lengan ni saya teh ma number ni mesti dor lengan di balai lumbiye tanah kamu sudah kita bantu orang ni mesti pokur ima sejam ni mesti mesti le pokur ima dah ni lama ini nak tanah jujur apa sih nak gulu lagi dah lagi bilai wilai nyalai deh hau ya dua hari tak dua hari lepas yang namu sih ula sih deh. Kole beku ye loba daku neva on lu ya jauh terus jauh ni ni dia tuom siula sihre. Jauh di dana kamu sura. Di tada loga jiu cium jauh tetengah dia lebar malay dewa apa awen lu sura ula sura. No dana sura pegan je. Biaya wajah sura cipu jaga gubjo caje. Hola. Ata sri ya lu sura terwaya cuci wagu cendong je. Tamanat datar lo sura kuning dan duit habis lo sesanya subir lo loga jigo cium jauh de dengan dia lebar ema dana hana batin dia mabau la mahre. Tajam dana bi besok bantah dia nafsiado josi buah gup ceton diri. Mimi tu lewat na udaro ye cibua cina jigo sanya de de. Tajam dana kamu di mimi de longan cedeo. Eri mimi de longan jigo aku deke songan tanya atau dia om cijin nama soye. Jangan ada jua siwa di rumah saudara, tapi nyudan yang gua lupa ya dalam si naik ni. No iman dong, pertemuan tawa dan langkah tawa, pemaria. Dana barmi dan kisah jadi boring pada umi sendiri. No dana barmi, ni mian dia lengan si gote, jua biro saya mesuhi, tapi nyudan yang gua lupa ya macam lepe. Eri mah ujian osing mana dia kau naga? Di barmi siwa gua, dia langsung tu orang niaga. Tunggu tu dah gua pikir bu. Semua mereka mah, barami dua jenis mah, ubah mah demi uji baby ro, cikin bo, semua, raga Allah mata aja kau ni, no? Kudana barami gua cikin bo tu kudo, taydon le semua ni amalebe, ubah mah baby ro semua, eri umah diri gua pindah bantu orang tu, mami jadi ni ujang hula, barami sebab sura umah, semu uji mah hula, raga orang ini ni ujang ujang baby ro jawa. Ado dana barmi gopsi di bo tu kudo taydon ni ama umah belum bilas solo. Setahbi kumbo tambo no jata kata si ado kado. Wemedi hudegan di tida nata tapi dekati. Uba ma apa sih ne? Dazung tu kudo aje ne kini de odalop. Dazung tu kudo aje ne kini de odalop. Eri ogo awago okat tapi lo mau cahai mes solo sih. Ure masih de eri jiri agung lo antar bah. Hoda mula, eri uga eri jiri tua mabua buat dua, bama masang saudara. Nada cham beri tak kediri, awa gu apa cah biro, mawai biro ye. Jiri tua mabua uga masang saudara bay, mesiro. Hula, jiri agung lama pergi dua malu, kerja dua me. Tak umam biro, no.
Tetewa yaske dek dawa hina mokata miti mida dahi dana niti tan kung bau ya doke dole. Eri upama dai me de tenha lebe. Tawian lade boku rebo dwe lo shiye. Ayo ala anya majwe bene. No alon chile pe dide sakalon lede ne tukutu somara no. Tetewa don yaske dek dawa hina mokata miti me. No tetewa yaske dek dawa hina mokata miti me. Tawian lade boku go dwe lave shoye. Ayo Allah amya majwe bene. Haula. Tadahi dana niteta. Alu dana go ajwe ajan ma shi piwa me de. Upama ko mawiya adoka do de. Mawk tha de o dalon lo de. O de kha ma u jin do ta man pogo ri ane ne no. Di che ga jan nong bi lai na nai mo ma lwe hu bo no. O go mawk cha lai de so da ba jan. Ba ma jan. Ba ma ma jan aw go pe ya me lo pyo ya la be. Da ga tuk ga pya phit chin na so da atho athai တန်အောင်ဆွန့်လွတ်မှုကိုကြိုးစားတာပေါ့ဒါဦးဇင်းတို့တရားဓမ္မတို့တွေကတော့ဒါဘုရားဖြစ်အောင်ကျင့်သုံးနေတဲ့အပိုင်းမဟုတ်ဟုတ်လားအေးဘုရားဖြစ်အောင်ကျင့်သုံးနိုင်တဲ့အနေအထားလည်းမရှိဘူးအဲ့တော့ဥကိုမှောက်ပြီးအထိနော်ဥကိုမှောက်တာနဲ့တူအောင်မကျင့်သုံးနိုင်အောင်တောင်မှနော်ဥကိုပိတ်မထားဖို့တော့လိုတာပေါ့နော်စောင်းနှလောက်လေးတော့တရားဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့တွေလုံနိုင်မှုမလိုဘူးလားဒါကဥဇင်းကတွေ
nanggu belu ya. Tapi song nalau kali lu nang mesu yang dalam kaum lah. Pama bega mu songjeng mu, we mu nyamu mesiu solusi ya. Eri bogo bayi sahaja usah dia ciri ya. Belu song le jaga nega jelo, aci ni cuma kong doa mehelo di lole mesu beh orang si. Hola, tajam jisi usah sudah siapa dia pun lo dulu, tung suai dia pun le lo. Tunggu ni ya ma, ku dua leh tua me, tu mian dua leh, wayangnya, wajahnya jin apa sih, tunggu depo, loh eh. Oh, syarat depannya dia, tunggu depannya aku ubi do tau, kekan nenek melu ujian teh. Kalau cium luar syarat dia, tunggu depo. Tu mian ubi leh ni apa sih, tunggu nenek dah la, ku gugur tau, mata thala ong, tunggu suai nian sih ni ada pukul lewat di mampu siul lah. Siapa? Ku biar lau tu do orang ni kalau, biar sih jenis solusi eh. Nadahi dana niti dan kung mau ia ada kedua, mau lagi dia order lom lom, mau tarik order lom lom. Ajuin jam si balam lom, luya me pia me lori lupa orang. Tadana barminya pada biro, tu orang jiru ye, cintau ne nila. Ada aku dekam lom, ini dia niu do apa sih? Oh, tadana kamu sura. Eri dahin dati lom naik mesuhnya, payah tau, sisi dete sura aku, jungji biro. Janet jaga lama. Tu yang macam apa? Kau jual china sura ramu pioron yang sura ramu tu dia pun belum la, lor eh. Tada nak kamu ni pada piron. Elo tu dia kau ni, pialang tu dia kau ni tu kudu. Jusa bu semua dah tidur nak. No barbiga serva sura. No dewa mangami ni salah pe cingaya. Haula. Abahara yang boleh pioron ni dahau. Haula. Ado aje dengan apa itu bang tu orang tu. Dizi dizi ni sura no. Tahu jenis tu dongeng de. No ngalah bay, no bay ma. Barmi serva itu, tempatnya hotel rahsia, kudima, jenis dia tergaji dia, tempat harga dia, apa itu, jadi apa dia, ubiro, naju mesulusi, antisi menjadi pinainnya, apa, no, ini, ada orang itu dana kamu, dana barmi, soalnya ni mesti lengan seni pada biro di lupa, mata ayam, no dana kamu biro, dana barmi biro, pe barmi lah, apa, tila barmi, no tila soalnya, apa kita bantu orang alau, cuman cuman di bego nale thaya biza. Mimi ya kuno nuku, biar kan orang sengsi dan tinggal na. Luda dia orang nenek saya no, ngapa tu kujen dia tika gudi gu. Belu jauh jauh mah, macam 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 orang sengsi dan tinggal na. Tapi kalau kamu tu kujen tila tila parami. Adi tila gu caro, pida bantu orang tu. Biasanya kalau macam ni kan, kudu kaum mudo ye salo dong, alu ho le, alu aje parai bo. No tila ga. Oh, macam zon lo, maya aku sura ane itu, no dila ga, no dila pihjian ame sura ane itu ga, parbi dia matu ga, attention so maya lo, jawab lo siap, hula, tadi di dila parbi ni pada biro, pialau tu orang ni somare ni, ma betar umaga, allah ma ceteri tu ko siap, no dila abu biro, aje par, aje jire sura ko tehan ni lewo. Lah di dalam ni pada biru, pada bantu orang tu ye, ujian tu ye sih tema, aje jiran sudah kau le nane tahu lora. Di lada, temari jenya tu ye tiang sih deh.
di cegu kau mau nale bulu eh tila sura temaji yang nyaro ye dia sulura ka tila masih bene saya tinjai mu sura mayana saya tinjai mu masih bujo ye tinjai mana ne ti nai ne di kana di loka di bua ye canggu mamang kanga ti dek jinya sura le mayana toh boy lah ya nak gua luda dari ka amari mahu dari ji luda dari sura mahu dari luda nyare poko ye sih ha tinjai mu sura apa sih nai saya ujian tu kan gengeng kan, kau yang bawa dong macam kaya deh, no, senjut udah mah baba lo, no, wakida sida, no, nika gori, tiada mesir deh saya, lekat deh degan lo, no, depan tung lo ni, saya menyeh, toh boleh lah, naunari ne, pulau muri ne, saya mesti nyeh musola, sila, tiada mesir lo sih, hula, saya yang tiada sih mah, saya ti nyeh ne, saya ti nyeh mah. Mamangangga tidak menyenyam jenjang surah cetoh naik dah. Tapi kalau ini balai surah, ini cetoh naik tensha ulah tensha le tila surah temari jenjang roye dia aja. Haulah, saja mulu lebe ujinu di tila parmiwo. Nampi jiwo pialau tu orang itu kudu semua mereka mah umah belum beru. Nampi belum beru surah. Cetoh bi semri wala kita mengsi beri lagi dah ubedi merana dada nawi ko beri wala deh. No, semeri lu amiyah re, bahang demi usir re. No, tiba nuala lu, dilu dibe pun semeri bahang sur. Adi semeri bahang ye, tabo tabo waga, sanjir re tabo jir re. Beni amal sanjir arang suro, tuwa tu ye amiyu, alon tambo thar yo. Pulau di tambo thar le suye, tu adat the bubi ro tambo thar. Adi semeri bahang ma tu amiyu tambo thar. Tu amiyah le tu tambo thar me suye, thajin siapa re. Orang so, eri amigo be, memang ada zaman awal ni macam awal ni ni tebiro, tau nasi ye. Tanya eri sembri tahu nga, asalnya yang bayi ni dore barai ma, tu ye amiga cumbu do sugar do kuku ma ni ni macam solusi ye. Ata macam mulu sura, eri nama be tebiro jenye. Jumla yang tu amiga tau masuk. Ata ngadai yang tebiro si, ngadai tau solusi, ngai amigo yare do kau kau mau jawa si sura tau miao. Majulah macam ni, mimpi ada macam, mimpi ada yang ngah deh ada pobiro, aku pobiro, ti nasi deh lo tua, ada lo, nale thale tu boh miao boh, hula, tapi aku mimpi aku ada cek pobiro, cuman nule, ada aku umam bela belaungan, jadi habis semeri walang kita mesti beri lagi dah, semeri surat tahu waktu mimpi ada, jadi aku mami ni beso ye ne, aku beti meranan datar, eri nama tejen tebes beso tu nilai doa, nawi ko beti walang. No, tuah ada go, masang syabu, amigo we, sang syab. Tatu ya tabo, hola. Eri lo we, de tewa sedudu bumi tu dilani peri buraya, peri dekat rat dilan sembri huya walere. Dilade ya ne pada biro, ada dejen tewi jisu biro, dilane ada ne teh teh tu ilare kamyu ma doma, ada go, sona ya me dilago, masona habo. Pelau aji balai suram tensha hola, tensha le. Tatu go tu day dona. Ehlu dah tila barmi, mimya dek lomah senggo, tengah kiji me solusi. Tapi nyudan yang goya lo kiasan de, ikam si meo. Lepas ini amale be ujenu, tip umarin ne pada biro, tuimi dale boleh jojen leam. No, bawa ma, tila dia go saung di dene ama, adat soya la anti, dekarma tu ujenu ya bawa ma, maka kehulu temar. Adat ne tila, mencai dahui suri eti. Kekere anitam itu sudah bawa macam yang ke meluteh marai. Hoda mula. Senaji no. Kudilari jasi ni dah bahang jasi dah ro. Kulojen amya masuluk celai damiu. Kumlojen aji ya masuluk celai damiu. Takade di lagane lagane kowe. Seni damiu mesiula. Nenek di makanai hanya netila gajian doaio. Hoda mula. Adat soya la onti meluwe nengtau. Dilari dapat seni ro. Ya sih ni deh. Umah belajar bahasa dia. Si boy ini tila ni teh teh tuilah deh. Tegalmu tu ujian tu dia bahagia berjuilai deh. Si boy itu berjuilai dah deh. Cuma ini kujin tila teh teh tuilah deh. Bahagia juilai deh. Cuma itu berjuilai dah deh. Ujian tu leh dia deh. Hoda mula. Tapi yang ada sendi itu, no tila aku kaya kerja sih ni ada ni time you bawa mah alam syawala syawal. Hula. Eh, tapi yang Tolong dan yang hari ini, tiada pihak yang negara itu yang lebih ramu. Tiada ti, ye barai,
di parmi dia gua dekat malu ujian itu deh. Jadi paman nala biro pilih nanya mereka solusi ya. Ini ada jujur wago mian ayam mula, jangan ini. Tadi lah parmi ne pada biro, pialang tu orang itu kudu somare aje ne pada biro sesudah segala ini punya lu jualai tau. Lepas ini ada dongan zaman cecik tuan, cecik tuan, no? Dana parmi lu sure, ini ada dongan, tila parmi lu sure, ini ada dongan. Aduh, ujian lu pialang tu orang itu biro, pialang sih kupu dia dia ada gua siapa dia. Haulah, ini di wujud ini dalam jiran ma boleh baca na. Tiada si kopi udah dia ada ha, di dana tila dia makahu, nauta lesia omeh sojo, sebilo tu siapa. Wujud ini nauta ada ke, tadi yang nikmat barami, tadi yang yang baru itu sojo nikmat barami ho sebilo tu tu eh. Adi nikmat sojo lewe, pada bantu orang lo, ni je, ni thay ni deh, cie ni ma, kucing tu ni macam sojo, kucing tu loya. Nikmat sudah kami jadu apa sih? Jika malu ini lu ribu lu nale tharo, tortuah deh lu nale tharo, no? Jika dengan nikmat sudah, kama macam yang sih lu jamnya nale ya? No, di nama ujian lu kama sudah ga, wujud kama sih deh, kiri tak kama sih deh, wujud kama sudah ga, lu jenjia jajan jia kau ne, sen miozong jubayo, jajan jia natau jenjia kau ne, adam miozong tadayo. Nasuhan saya kau ni, enam miozon, satu tahun saya kau ni, ayat enam miozon, tujuh tahun saya kau ni, tujuh miozon. Dalam anda tak ada orang ada eri ayong awak walau koru, betul kapa. Eri ayong ni ya boma. Dalam ada tuan ni terdetik, tuan tahu ada tuan pilih labi cuman eragu kiri tak kama. Di nama ujian oleh risau biasa garo. Nikmat sura, alam aku jora alu, luyen tujuan le, si terasi le. Nikmat sura, alova aku pura hari, alova sura baru, melujian aku. Tapi dengan barmi sebaran mahari nikmat barmi ya aji baru me. So terus dengan dila aga aji baru aga temu itu aji baru. Kudin nikmat barmi aga barmi sura aga aji mesuhi. Nikmat barmi berbanyak jangan barmi ya barmi ku memangnya. Tanah lebuloh eh. Nikmat dabo berbanyak jangan lunga nih ya barmi type lungkai yang tuan. Nikmat sura bahari. Di dalamnya wujudnya kalau mian lori sini, lori kamu. Tanah berpihpih, tila berpihpih, jangan parmi deh, deh parmi berpihpih. Mian lori sini, lama dah ni tuan ni mian deh, lengan siapa? Tuah bawa la dia. Tapi yang parmi sebara mana nikmat parmi ya? Acuh si deh lo, lari sopia dia le, lo mesti naji. Haula, bahwe kau na go lo lo, jiwa jaga bahari. Di sini ada nianuan le pulau le suatu ini loga ga lumiau posu le juga jenah loga, hoi la, erama dua bapji malu, barmi thay de kamu le bapji mau, kerana di nikma barmi bu ujenu, pialau tu orang ni ga pizi bu pizi bu tu kudu semua le ni ama, umma belu betah lo, ini umma le galah madah dia langkau ni, no, setabi andu garip puri to si dah udah duka di do. Nadatta ragaan sendiri mudi mewah kewe tadi. Setabi andu gere puri to. Sawja deyau, lu deyau. Tadung leku to, yadu mu jau. Acau tau ne wo, jau ne le. Soja bahasa. Adi acau tau ne ma doga. Sida u do, dukha di do le. Anneksa anyanze kaya biro. Sende ye le tu, jari ne ne ya re le. Ne ne ya ra le, jari. Chanyang ta ta le, maho. Senjen je ye ne parero, jadi ni ne ya, sida hotel dukat itu. Adi lo acuh tau ne mas, senjen ye ne, jadi ni ne ada lu dia awal. Nada tak raga sendiri, adi acuh tau ye poma, soalan ne memori sura tu ma, mesiu. Haula, nada tak raga sendiri, mudi mewa kau itu dia, acih ne emnya lumiau buwe tu sena ni dia. Taka aku korai, naku jenis lampiro, kuzali cuci ma bupiro. Tiada mereka. Nak cuka ni mah, sendiri ni, jadi ni ni apa cuci? Di cuka ni boleh mah badan yosi mah, macam ni. Cina ni ada di cuka ni kalau lumia pupe, tiada mereka. Taka tu biru umah bot, no. Eri umah dah mele. Tetiwa contoh bahawa, pada andu kerewiya, nikmati mukoh di bawah dapri mudiya. Di halal hari, tunggu dek bung lu suri di bawah dia. Pada andu gari wuya, acau tau ni lo mienaya meh de. Abah wago lo mienya mana dong ya?
ဟုတ်လားပတ်တအန်တုကရိဝေယနောက်စင်ရဲ့အနေကြားနေတဲ့ပါရတရားမေမောတရားမရှိတဲ့နောက်အချုပ်ထောင်ကြီးလို့ဘဝကိုမြင်ရမယ်တဲ့အဲ့လိုမြင်ပြီးတော့နိက္ခမဘိမုခောဟောတိတဲ့အမြဲတမ်းလွတ်မြောက်ရေးဘက်ကိုမျက်နှာမူထားရမယ်တဲ့နိက္ခမဘိမုခောဟောတိတဲ့မုခဆိုတာမျက်နှာကိုပြောတာနော်နိက္ခမဆိုတာဖျောက်တာလွတ်မြောက်ဖို့အတွက်ပဲအမြဲတမ်းမျက်နှာမူပြီးတော့ရှေ့ရှုထားရ ကိုယ်ပါလှုပ်လှုပ်ပါပြောပြောပါတွေးတွေးဟုတ်လားအဲ့ဒီလုပ်ငန်းတွေရဲ့ကြီးရွယ်ချက်နောက်အကျိုးရလက်ကိုမင်းဘာယူမှလဲလို့မေးရင်လွတ်မြောက်ခြင်းကိုပဲယူခြင်းတယ်ဆိုတဲ့သဘောမျိုးပေါ့ဟုတ်လားနိက္ခမဘိမုခောဟောတိလွတ်မြောက်မှုကိုပဲမလိုမလို့ညံ့နာမူထားရမယ်ဘဝတော့ပြိမုတ်တိရအဲ့ဒီဘဝတွေကနေလွတ်မြောက်ရေးကိုကြီးမားကျက်ထားပြီးတော့နောက်ကိုယ့်ရဲ့ညံ့မျက်နာကဘယ်ဘက်ကိုလှည့်
dari ni kemar balik ni dapat lebih oleh we, sekarang mahu ujian tu, tiada orang yang awal, jauh jaya. Di ni mana kemar balik suraga, no dore go tuan naik ma ye lo mahu bahaw. Di ayun ni kan netram yang naik awal jauh jaya boleh. Atuh depan loba ye laga lomya awal jauh jaya naik ni aching leh, orang ni kemar balik ni cikin ni aching. Jauh jen siari kan lo tuh mahve na. Asal ni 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 le tuh naik ni, adan ni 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 le tuh naik ni, adan ni jangan lari tuh tiri ni ni le. ตัวนี้ล่ะเด็กครับว่างาลบะกูไม่ใช่สิบูลุงาลบะไม่ใช่เมื่อในทางอยู่มาลบะไม่ใช่องอาลบะไม่ใช่องกูจูดานในเมื่อช่วงเอามาเชื่อตัวนี่คือมาบาลมีเพี้ยเดียร์แต่ในประเด็นนี้เราเจตุวันเราหน้าเลยกูรู้แล้วว่าเนาะที่เนี่ยว่าเจตุวันนี่คือมาบาลมีชัวร์เนาะบาบิซานปัจจุบันซานนะในวันนี้สาววิปัตนะบาบิซานสุดเลยเชื่อหันจูเจียปัจจุบันซานนะสุดเลยปัจจุบันซานเดียร์ นิพพานนั้นสุดเลยนิพพานเดียร์วิปัสสนาสุดเลยวิปัสสนาเดียร์ทารีหานิคมารีเวรีน้องสมบัติเดียวถ้ารู้บ้าบีบีกูตลาดมานิคมารีโบเชรีฮะหลงตรงตัวกูตัวเดียร์เรียนิคมารีเชดีลูกที่ลูกกูน่าเลยฮะกูตัวกองมูไรงาบาปเชดานี่รู้นิคมารีเชดีเป็นการนิทรมยาวถ้ารู้อากูตัวกันนี่ทรมยาวถ้าน้องอากูตัวกันไม่ทรมยาวเพนี่กูตัวสุดาเชลุยามละเนี่ย เนาะถ้าอย่างนี้เราบอกตัวเราเนี่ยขมาว่าเราเจริญยิ่งยันน่าเลยผมรู้นะรู้เลยแล้วยิ่งยันเด็ดลงงานเสียเป็นเช่นชีวะเราต้องเจริญชีวะเนาะแต่นายตีลายเนี่ยขมาเอ๊ะแล้วเราเนี่ยอุจิโนพยายามตัวเราอย่างนี้เสียบีเราสุดสัปดาห์พูดเรื่องยิ่งยันเด็ดลงงานเสียเราทีมยิ่งยันเลยส่วนใหญ่พยายามอภิเษกูดองพิวดัดดีที่ยิ่งยันเด็ดลงงานเสียเฮ้ยล่ะแล้วเราเสียบีเราจะได้ขัดเราอุจิโนพาดูเรา ดันดีเลนส์นี่ขึ้นมาปัญญาวิริยะเป็นสัมมาปัญญาก็ด้วยเอาล่ะแล้วปัญญาบารมีสุดาเลยเว้ยเจ้ามีอันเช่นเราได้ไปกูไปดูนั่นเลยท่าจะพิจารณาปัญญาสุดามันเองก็เจ้าเว้ยเดียร์จะบอกลงมาปัญญาเยอะได้ไปเว้ยแต่แม้มันเองก็เราไปดูตรงนู้นเนี่ยเจ้าตัวเราดัมมาดิทีโตมโหมังกันโตอันเนี้ยปัญญาสุดามังกันเนี่ยอันเนี้ยเว้ย ตบว่าเดียร์เรียกเจ้ากูมันมันกันกันตีเรียนเนี่ยเด็กบ่น้าเลยเด็กบ่ตบบ่ปอกเด็กบ่ถ้ากูเปลี่ยนยาลูกเจ้าละนะแต่ไม่รู้งับเจ้าเวลาเรียกกูไปแต่ดูยังไปดูไม่ยานอะไรที่เดียกับปวดท้องกูอยู่ไม่บ่นอกกันกันยังจูงกูมันมันกันกันตีเรียนเนี่ยถ้าเปลี่ยนยาเว้ยเจ้าหนังกูปังชาไปดูตีเรียนปกติตัวมันชีวุลตีเรียนถ้าเปลี่ยนยาเว้ยเจ้าอยู่ตบว่าเรียกเบียร์ยากับพันเซนทารุมาพิจารณาบ่กูเจ้าไม่พิจารณาเลยมาหูหูลู เจ้าอยู่ที่บ้านกูตีเงินทั้งวันเลยเปลี่ยนยาเว้ยนี่จะดูข้าอันนั้นทำยาดับเชื้อเด็กนี่จะดูข้าอันนั้นทำมาหูหูลุตีเงินทั้งวันเลยเปลี่ยนยาเว้ยที่สาลีว่ากูทุ่มเปลี่ยนตีเด็กไปไม่เน้นตีเด็กทั้งวันเลยเปลี่ยนยาเว้ยเอาล่ะเอริเปลี่ยนยาเรียอารมณ์เดียมาจำบูจีเอ๋อที่เนี่ยมาอุจิโนเปลี่ยนยาบาร์มีเนี่ยบัตรบีโร่เลริสโรพยาจีกา อันเจเกนเนี่ยกายกรรมวิจิกรรมนุ่มมือเล็บมืออันดับสูงมันมีอะไรที่เนี่ยบารมีสาวองค์ยีราชิดเดลุติโลเย่เอาล่ะแต่เล็บมาตาบุลโลเลยเนาะอันเจเกนเนี่ยนุ่มมือเล็บมืออันดับสูงมันมีอะไรที่เป็นบาปเนี่ยบารมีเด็กกูจะห่วยเนี่ยบาปเว็บชิบชิบตีบุลโลเลยเนาะอันนี้ตีได้หรือเปล่าเนาะเนี่ยบาปเนาะอันนี้ตีมือชิลุชิเอ แล้วกินเนี่ยมาแบบเพี้ยๆแล้วกูดูอันเนี่ยมาแบบเพี้ยๆมีอะไรที่ทำยังไงมึงล่ะเจ้าไหนเนี่ยแล้วอุจิโนขณะขณะเจ้าเนี่ยจะมาแบบแล้วเจี๊ยบเจี๊ยบอะไรเนี่ยบลูโลว่าเนี่ยบลูบ้องเซ็ปบลูดีทุนอะไรเนี่ยบลูยาเนี่ยถ้าเรื่องอุจิโนเราเลิกกับเพี้ยๆนี่เนี่ย
ตะชู่နိုင်ငံကြီးသားတွေမှာကျွန်းကျွန်းကျင်ကျင်သူတို့မသိကြဘူးလားသိတော့ဒါကိုအခုနီးပညာဆိုပြီးတော့အများကြီးတန်ဖိုးထားပြီးတော့ရှာနေကြတာမရှိဘူးလားအဲ့ဒါပညာပဲလေအဲ့ဒီပညာကိုတက်တော့သူတို့ကလုတ်တက်ခံတတ်တော့ဟောတော့သူတို့ကပြက်ခနဲ့လုတ်ပေးလိုက်တဲ့ဘာမှသိပြီးတော့တန်ဖိုးမရှိတဲ့ညာကိုကိုကမလုတ်တက်တဲ့ခါကြတော့တော့အလွန်ကြီးတဲ့တန်ဖိုးရှိတာတွေပေးလိုက်ရတာတွေမရှိဘူးလားရှိတယ်
Abiyanya ne dure elen yang sura, mesi pemajita dure, saling yang ni de majita, jiro jita lah, no. Abiyanya ne dure elen yang sura, mesi u. Abiyanya hi detoh loga demi, loga di ma abiyanya ne dure ni mian de dia sura, mesi u lo di lo lebe mian swafya, ha lebo. Tajau eri, adi eri abiyanya u, dekar maru udilu dia, tambo dah biro ya aw, siapu ya lebo. Tini ama abiyanya bar ni u pi di de sura. Mati dah lego, mati dia dah macam apa ni? Memian ni, sozan ni, lila ni, matari. Berjudi kahwe, makan aku tiada ni, solo web sih sih. Belau ningkian ni lo, loga kat tempat dah ni, berjudi kahwe sih sih. Pienya aku dah yam esok ni, sih kambil aku memahwe, sozan mahwe. Atau lauti pienya aku salau ni sih, muter ni sih, loji ni sih, siam aku. Atau siapa ni sozan ni, memian ni, sozan ni. Tak balu dah orang lumi he, pienya baru ni buat sih dia. Tajam ujian tu, di dunia baru ni, kita yang boleh alam terawih ni, tu kudu semua ni nama umat belu beru. Setapi baikku baikkan doh, hina muka tak mizimi, kula ni na uwe janda, evan lebati jangan nahan. Songkan ni jangan doa, no? Ini dia mencoba ni, asyik ada yang doa ni, cahaya ada imej sih, asyik mudi ada imej sih, no? Asyik ada yang doa macam ni. Kanali ni tu dewa dan nyata yono lele kuku meyahula, ya, no? Tapi umam bela. Setapi beku bekan doh hina muka tak mizimi. No, sokan deh yang ha, ajaulah memujukan insan dan lemeh solusi ye. Ewon lebih dia benar nyata lau yono, nyata lau yono doswang itu lele kuku, ya le. Adlu be, tetiwa contoh bangkalan peribusan bulan senda. Jangan barmidan kan doa tambah ring bapu ni tadi. Dia lewe kalah ring mah, cina ini cina ini mah, mesti dah aku. Tiada melu tena pokuri di aku cingkap biru. Mereka memiha mes songzah mes solusi. Pienya balmi aku tipian dia, yang deh. Adalah ni ne pienya balmi aku si dia mes solusi. Tena ada banyak tapi hidangnya yang lu perhatian je, ikam siapa. Biar umat makan lah. Songkan sahre jahan di, jauh lah amya mewu ejen dan lele ye. Tebasan yang tak lau yang no lele kuku, ya le. Hola, elu be, jauhlah anjam yuwe ne tiya me tenlu garo. Belu lumiu ye cama be tuje cingkap biru memian songzan naik me suye. Payah lo, inya ya le. Tadi orang elu dah mesti deh pemasa ke bawah ni siye no. Mati le ye, me, macam le ye, si. Hola, ku kata kan mati le, memeu, me le ne ama lude kan belau ti. Nuk asli ni lah semua. Lama tu yang dah memeu, sanjian biru tua ni dah. Mei lah yang bi mekisau. Hola, mesti ni ya, mei, mesti ni ya, si, mesti ni lewe, mesti ni udah ni pun ni je pebi ni, ni ni lah. Taka si bayi saya ni je gua jiwa biru, jora. Hola, taja ujian tu biru bantu dia bantu. Adi ni yang jenya gua, yang lu ni si, adalau terdah me, adalau salang mesti me. Ti jen si jen jah me so, di bawah jenya bar ni mesti ni mula. Tak nampak tapi lo ujian lo, oh sokri dia jangan gua nenek lo ujian apa ujian ni, ada lagi gua lon leh terbaca lo apa, sokri dia sudah, lo kiri keka, lon yang dia nyaji dia pukul ye lo, tak apa jual dia pukul, boleh lah, ada sokri dia sih gua nenek lo lumba dia yau yau lah biro, lo siaji lon yang dia nyaji dia lo nama jiwa lo, lo siaji lo dia nyaji dia lu dia apa siang belu lewa melayu lo lami lah. Dunia ini dia. Alu lami mereka jero, sugriga, tercela lawsian lah biro. Mempunyai nyaji pihjen lah, pihjen eh pihjen, ane like her kau doa. Sugri dia eh ah, penlekan jangan nama saudara. Tapi kau doa lah dong sura, penlekan kau doa. Penlekan sura alam nyata kian tapi pihjen ni benda doa lah ubi. Jika ada tujuan law, bangun law, kah law yau kau doa biro, ada jenjo law yau, lebih law yau bilah sura. Eri keliru sugriga. Jadi aku netta dia. Kalau yang tu dia nyanyi ngira, so tu netta netta awo.
ဝါနဲ့အဲ့ဒါမုန်းတော့ပြီဆိုတော့မှပြန်ဖို့ပဲဒါလေးဝါအောင်ရှုပြီးပြန်နှစ်ပြန်ရောသုံးလေးကတော့မြို့တော်လို့လည်းအဲ့ဒီကလေးကိုမြို့တော်ပြီဆိုတော့မှအသေးအောင်တော့မနှစ်ပါတော်တော်ပင်ပန်းသွားပြီဆိုတော့မှသူ့ကိုတာတာထားခဲ့ပြီးတော့ဆိုရည်တရားကမ်းမတက်တော့ဇာကလေးကဒီဒီရိုင်းနဲ့ခြေလေးကနေနောက်ကလိုက်လာငါ့ကိုပညာရှိတယောက်ကြည့်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမလို့မေးတာကိုမဖြေဘဲနဲ့ငါ့ကိ
ตั้งแต่เนี่ยเอลูงาก็แม่งโหยินเนี่ยตั้งแต่เนี่ยเฉยมาแม่งสิเทมาจะเก็บจิ้มยันจันจันเอลูลาซุงต้องตาซุงอาจารย์จินต้องอย่าบาเลยแม่งอะไรสิน่าทำมาดูเจอเลยเด็กเลี้ยงจินน่าจินเนี่ยเนี่ยเอลูงาบาลูจินต้องบาอาจารย์จินต้องอาจจะชูจินน่ะเลี้ยงโหยจินน่ะเอริเฉยมาตัวเดียวเลี้ยงจังบุษย์ซุงเอ้ยเขาเดาหมดละจินเนี่ยเนี่ยปกติเอาตัวเอริเฉยมาบาจังบุษย์ซุง เชียร์เลียจังบุษย์ก็เลี้ยงตัวลูกจินต้องเลี้ยงไปไม่ยอมก็ตัวชูจินมาไว้เขาเดาหมดละจินต้องเลี้ยงลูกจินต้องไม่ลูกเจอเลยเอ้ยลูกเจอเนี่ยข้าจะมาสุขฤทธิ์ดีอ่ะเอ้ยแม่จินเนี่ยเนี่ยเด็กที่มาเลี้ยงลูกจินเนี่ยสิสิ่งละเปียญาเดียวกูแม่ลูกจินแม่ยาจินแม่สั่งละหมดติ้งเลยใช่ไหมเปียญาชีวิตเดียวเชื่อแม่ลูกเจอเลยเด็กตัวเบี้ยวมาเลยมาเข้ามาละยาสัวเปียเบี้ยวอุมาเขามาเข้ามาละก็เลยเนาะสั่งมาบูชาเลยไม่ใช่ล
ตีเนี่ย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 เนี่
ကျိုးစားအထုတ်ခြင်းဆိုတာဘယ်လိုကျိုးစားအထုတ်ခြင်းကိုပြောတာလို့ကျိုးစားအထုတ်မှုတိုင်းကိုဝရိယပင်ဖြစ်ပါငါကူမြောက်ဆက်လက်ပြီးတော့စူးစမ်းရှာဖွေတဲ့အခါမှာတွေ့လာတဲ့မြင့်မြတ်တဲ့လုံငန်းကဘာလို့ဝရိယဟုတ်လားအဲ့ဒီဝရိယဆိုတာကိုလည်းပဲအကျဉ်းများဖြင့်တော့ဘေးတတော်နားလည်ထားရပါသေးလားဝရိယဆိုတာဘာလဲကျိုးစားအထုတ်ခြင်းနားလည်နော်ဒီနေ့မှဦးဇင်းတို့ဝရိယပါရမီဆိုတဲ့မြင့်မြ
Adi lo wuriya mi wuri ni ama masolo. Da wuriya parmi ya ma pio de wuriya ga belo wuriya le lo me ye. Adu zong jo ayen ho, tama bara lo na wuriya le ma wu pio ra. Ma pshe di de aku do de go, pshe bo go mi ya ong ma kiu za me so de wuriya mi wu. Pshe bi za aku do de ya de go, a chu pe kwe ma ya de ge ma ma pe sha to de mi ye me so de wuriya mi wu. Aku do ne pa de pi do, ne che. Hola. မဖြစ်သေးတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုတွေဖြစ်အောင်ငါကြိုးစားမယ်ဆိုတဲ့ဝိရိယမျိုးဖြစ်ဖို့ပြီးသားကုသိုလ်တရားတွေတွတ်တက်ခိုင်မြဲများပြားလာအောင်ငါကြိုးစားမယ်ဆိုတဲ့ဝိရိယမျိုးအကုသိုလ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နှစ်ချက်ကုသိုလ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နှစ်ချက်အဲ့ဒါကိုဘာလို့ခေါ်တော့တမ္ပပဒံလုံလဝိရိယကောင်းစွာပြင်းပြင်းထန်ထန်အားထုတ်တဲ့ကြိုးစားခြင်းလို့ဒီလိုသိပေရဟုတ်လားအဲ့ဒ
ตะจิตะจิโลอะเดสุดาတော့อล่นเทียนชาเลยไม่ตั้วเยไม่อยากพูไม่ซ้ายไม่ว่าพูไม่เลุ้ยไม่อยากพูด่าอยู่ๆเลยเว้ยหุล่ะกินนี่โลกก็တော့
ပါမှဖြစ်ထွန်းလာမှာမဟုတ်လောကီလိုပြောတာနော်လောကုတ္တရာကိစ္စမှာလည်းပဲပြင်းနေရင်တရားတို့တရားများဆိုတာအဝေကြီးပါနော်နေရီတံတိတိလာမာရဝနေရီတံအဘေနာသမတနိဗ္ဗာန်အဓိကံတ္တဗံသဗ္ဗကံသာပမောစနံအလုံးစုံသောအထုံးဖွဲ့တွေကလွတ်မြောက်ရဖြစ်တဲ့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့တရားတို့တရားမျိုးကိုရကျင်နေဆိုရင်နည်းနည်းလေးသောအာအစွမ်းနဲ့မရနိုင်ဘူးတဲ့နည်းနည်းလေးသောကြိုးစားအထုံးမှုနဲ့မရနိုင်ဘူးတဲ
Tanya sofia di lengho dana no. Tanya beta bang tu bang tu. Di wuriya sure mimya de. Soye ji itu ego lebe cuza biro di sahko melu la lore. Tanya eri wuriya ego lebe. Pialong tu bang ni ga. Dugu tu si si bu tai tu ne niya ma. Uba ma belu be biro so ma le. Dari le mata ji de. No. Setabi di ho nama. Miga rasa. Jadabi miga rasa. Taro ya temen cende men surah sirere. No. Eri cende men ha. Nibdiza ta na sengen be. Pada kama web pipi. Yada kama web pipi. Taina kama web pipi. No. Amira pakena wiri yang dan la. Atau me sure. Jambin sure. Andi ya tamir tuma. Sita go. Amira. Nibdian ta. Jadabi di ho nama miga rasa. Nidhisa thana singami, lina uriya ho di, baka hita manodara. Na tuya seiko, amyera tuha uriya deyane, chimyao thare. Jathabi diho miga raza, nidhisa thana singami, lina uriya seita, baka hita manodara. Bada kama vepshibye, yada kama vepshibye, thayna kama vepshibye. Chinti memya ha, truye seita ko, uriya deyane, amyera balo tharo, chimyao thare. Eri adayme ere. Tetiwa tombi tabeta, baganda wuriya dala, amira tehalebe tenye seiku wuriya ne, topen taya me, amira chimyau taya, nyetien taya me, ngalome, jejen ne seiku lo, wuriya shia, tega dengare kalmal ujindo, wuriya me shibu suraga, yen le suraga, yen le surane pada biro ne, lili ne ne, tecelau senaji, yen le suraga. ตัตตาเรตะโบโกแม่นม้อล่ะเฮาได้บ่ล่ะโลภปานี่แหละเนาะติเช่เนาะปิ้นเลยสุดาอลุโกจ้องย่อนน่ะโดดะแลปานี่แท้ๆปิ้นเลยสุดะอฉิไหนมาโลภตัวบ่ฮู้โดดะตะคู่ๆสิกูสึกกูเมียงจีเนาะอลุบ่ลุ้มฉิมบ่ลุ้มหน่ายบ่สุดะโลภมาจ้องอลุโกยิ้มซันเยอ ถ้าจังวีระဆိုတဲ့วิริยะဆိုတာวีระဆိုတာเยเย็นเย็นလို့ဒီလိုတွေခဲ့ရတယ်ပြင်းတယ်ဆိုရင်သူကเยเย็นမှုမရှိဘူးအဲ့တော့ပြင်းတယ်ဆိုတာမှာတတ္တာမှုကိုမမောတဲ့လောဘတတ်နဲ့ပြင်းတာလည်းရှိတယ်လောရမှာကိုကြောက်ရွံ့တဲ့ဒေါသတတ်နဲ့ပြင်းတာလည်းရှိတယ်ကောင်းလားကောင်းဟုတ်ရလားဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ပေါင်းတော်တော်တို့အလုံးလုံးကြဘူးအရေးကြီးတယ်ဟုတ်လား အလုံးမလို့ရင်လောကီရောလောကုတ္တရာရောဘယ်ဘက်မှထက်တန်းဆိုတာမရောက်နိုင်ဘူးဒါကြောင့်ချင်းသင်မင်းများသည့်အမြဲတမ်းဝရိယတရားနဲ့သူတို့ရဲ့စိတ်ကိုချင်းမြင့်ထောက်ပံ့ထားသလိုကိုယ်ဟာလည်းပဲအချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းအလုံးမယ်လုံးမယ်ဆိုတဲ့စိတ်မျိုးငွေဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်ဓမ္မဒါနဲ့ညင်မြတ်တဲ့စိတ်ရဲ့အကြည့်တွေးကိုပိုင်ဆိုင်အောင်ကိုကြိုးစားရရောက်တယ်အတ္တပါရမီဘယ်နှပါးရှိသွားတော့
ခန္တီဟုတ်လားခန္တီသစ္စာဒိဋ္ဌာနဆိုတော့ခန္တီဆိုတာကလုံအောင်အဓိပ္ပာယ်ကိုပေးတဲ့ဘောင်တော်တော်အလုံးနားလည်ထားကြပြီလားခန္တီဆိုတာဘာလို့ဒီခန္တီကောင်းကောင်းဆိုးဆိုးဘာမှဖြစ်ဖြစ်ကောင်းထုတ်ပြီးတော့ငါခံလိုက်မယ်မားတာတွေမှန်တာတွေဆိုတော့ကမတည်းတော်တော်မလွယ်တဲ့ကိစ္စအလုံးအသိဉာဏ်ကြီးပြီးတော့အလုံးမြင့်မြတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှသာလေလုံနိုင်တဲ့လုံငန်းပေါ့ဒါကြောင့်
home lo si guta. Bua ma lon lo ate dia lo ten. Bua ma asem jira ri ne ni lu ri han ni ja ra ma ho. Lu dai lu dai ma lwa ti ti asem myu myu ma ko han ne ko asem pye ra ri ga lu dai ma shi ya. Dikhan mu so le a ji a twi ma shi lo ga ro asem pye ma ma ho. Lo dikhan nyin dia ko che che pya pya na le ko lo le. Dikhan nyin ha ku do ka mu ji bwa yi ma blaw thi a che kan ja le so lo shi ya.
ကထာလေးတွေကိုအသေးစားလေးအာရုံဆိုင်ကြည့်နော်တိလသမာဓိပညာနာခန္တီပဓာနာကရဏသဗ္ဗေဘိက္ခုတလာဓမ္မခန္တရာယဝဝတ္တိရေတဲ့ကထာလေးတွေကိုရှိတယ်တိလသမာဓိပညာနာခန္တီပဓာနာကရဏတိလရဲ့သမာဓိရဲ့ပညာရဲ့ဆိုတဲ့ဒီသူတော်ကောင်းတရားကြီးဟာခန္တီလေးရဲ့ပဓာနာကြတော့အကြောင်းတရားရှိတယ်တဲ့ဆိုလိုတာကခန္တီမရှိရင်တိလသမာဓိပညာမပြည့်စုံနိုင်ဘူးလို့ပြောတာ ဒီမခန္ဓာငူးဆိုရင်တီလာလည်းမဖြူရှင်နိုင်ဘူးတမာဒီလည်းမတည်နိုင်ဘူးပညာလည်းစုစုရှာရှာမမြင်နိုင်ဘူးဟုတ်ရလားသဗ္ဗေဘိက္ခုတလာဓမ္မခန္ဓာရာယဝဝတ္တိအလုံးစုံသောကုသိုလ်တရားတွေဟာခန္ဓာကိုအမိပြုအမှားလည်းဒီပွားနိုင်ရတယ်လို့ဒါတို့တော်ကောင်းကြီးတွေအတိတ်ပဲဖွင့်ဆိုထားဟုတ်ရလားဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ပေါင်းတော်တို့ဒီခန္ဓာဆိုတဲ့မြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းကိုလည်းပဲကြိုးစားပြ
ဒီဆုံးမတဲ့အချက်ကလည်းသိဝင်သားတဲ့အကောင်းနဲ့ယထာဘိပထဝီနာမအတုစိန်ပိတုစိန်ပိစာသဗ္ဗံတဟတိနိခိဗံနာကရောတိပရိကတေယဟောဒီမဟာပရိနိကြီးဟာတဲ့သူ့အပေါ်မှာစင်ကြရာတွေကိုပဲပြစ်ချပြစ်ချမစင်ကြရာတွေကိုပဲပြစ်ချပြစ်ချသဗ္ဗံတဟတိနိခိဗံသူ့ဘောကြာလာတာတွေအကုန်လုံးကိုသူခံနိုင်ရရှိတယ်တဲ့သူခံနိုင်နေတဲ့မခံနိုင်ဘူးလို့မရှိ ကြည့်မွေးတွေနန္တာတွေပန်းတွေပဲပြစ်ချပြစ်ချမစင်နေခြင်းကြီးတွေတို့တွေနှစ်တွေပဲပြစ်ချပြစ်ချလို့ပါတော့ခန္ဓာရဲ့နေတဲ့သဗ္ဗံတဟတိနိခိပံကြာလာတာတွေအကုန်လုံးကိုသူခံနိုင်တယ်နာကရောတိပရိကတ်တေယံမုံနယ်ချစ်တယ်ဆိုတာသူမရှိဘူးတဲ့ခန္ဓာရဲ့အတိဘယ်ကိုဒီအကြောင်းအရာလေးတွေနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့တွေးကြည့်ရအောင်နော်ဒါပြရအောင်တော်တော်ကြီးဆုံးပါမြေကြီးဟာသူ့ပေါ်မှာစင်ကြယ
ตมานาวะมานะขโมยเนี่ยอลุงสงโตตุ้ยจုံเนี่ยอะไรอณีทาริเนี่ยปอมาตมานาวะมานะขโมยเนาะญัญโนเนี่ยตะโบไม่จีนเนี่ยตะโบฐาริไม่ผิดสิเว้เนี่ยเนาะขันธ์ไหนชื่อหรอจุลายะเว้ตมานาวะมานะขโมยเสร็จตะกะลงนี้กูบอมาญัญญัญโนโนลุดาริเว้ผิดๆกูบอมาไม่ที่แม่ญัญลุดาริเว้ผิดๆกูบอมาฉิกขินดาริเว้ผิดๆกูบอมามุนีดาริเว้ผิดๆ เอ่ออะไรอกုံลงเนี่ยปုံมาบ่ได้ดอกขันธ์ไหนชื่ออ่ะอธิการดาลีโหอุเทนโนอธิษฐานจิเมย์ส่วนเองเนาะอาจารย์เนี่ยน้าเลยท่าดาก็ขันธ์ดีโซดากูปုံมาပြောดาดิโซดาดิหมูดาดิลุดาดิดาดิโกตีขันโพดิโลเวน้าเลยท่าจ๋าเนาะกูดีๆตะนามาပြောท่าดาก็ไม่ก้าวน่ะดิกูหมาดาเลยตีขันยะเมย์ส่วนเองอธิบเวไม่ก้าวก้าวน่ะดิกูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละ ก้าวหน้าฤดูแลดีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวหน้าฤดูแลตีขันยะเมย์ลูกอจုံဝင်นี่แหละก้าวห
ပြောကြတာတွေဆိုကြတာတွေမရှိဘူးလားရှင်เนาะကောင်းတာနဲ့တွေ့လေအတန်ကထွက်လာနမကောင်းတာနဲ့တွေ့လေအတန်ကထွက်လာဒါကြောင့်ဒီခန္တီဆိုတဲ့တရားကိုလည်းပဲနည်းနည်းနည်းသဘောပေါက်အောင်နားလေအောင်ကြိုးစားပြီးတော့ဘဝမှာလက်တွေ့ကျင့်သုံးနိုင်ဖို့မလိုဘူးလားလိုတယ်အဲ့ဒါဘုရားလောင်းတို့တော်ကောင်းကြီးကသူ့ကိုသူပေးတဲ့ဥမာမှတ်ရမယ်เนาะမြေကြီးပေါ်မှာစင်ကြယ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်မစင်ကြယ်တာပဲဖြ
ဒီလိုပါတယ်ဒီလိုပါတယ်ဆိုတော့ဘုရားနေပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ချင်းမုံညင်ကင်းပြီးတော့သူ့ဘုံမှာခန္ဓာယူရှိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါခန္တီပါရမီကိုဖြည့်ရည်တယ်ဟုတ်ရဲ့လားအေးအချိန်ကဒီလောက်ပဲရမယ်ဟုတ်လားအဲ့ဒါခုဘယ်နှပါးရှိသွားတော့6ပါးရှိသွားတော့နော်ခန္တီသစ္စာအဋိဌာနမေတ္တာဥပေက္ခဒီလိုသွားမှာဟုတ်လားဒါတို့ခုနှစ်ခုမြောက်တွေ့ကြုံလာတဲ့နော်ဘုရားဖြစ်ကြောင်းတရားက
Hola, tiene ma uyen no, te sabar mi gopsi jide sura, lo yin pio ayen no. Ti le yen ne, chu yun ne zaga, ma yun ne zaga go, ma pio chu jin lo, na le ya pe.
Ngawa tila re ma mudawara wiram ni sura ra tesa pa ni go chi chin chin pa. Hola, aman dia go mien lo de sai. Belo chang chang ma ma yin de saka go ma hout de saka go ma pyo. Hout de ba ma be yet di me o. Ada o yin lo tesa dia go pu mu mien lo lo sai thet tan la sai bo twae. Lainnya ada saka muda saka ye. ซัวได้อเนฐาฤาโกเลยเวตีตะผู้เมียนตะผู้โหลเลยเนาะอภิวยังโหเมียนรู้จริงเลยส่วนเนี่ยเนาะดีอเมริอัญญิติอนัตติเนี่ยบลูซูเลยสุดาโกตีผู้โหลตะโหลမျိုးบ่เอาล่ะติสสาเตยะยะจังโกโกน้าเลยผู้ด้วยหมู่ตาเยซัวบงโหน้าเลยผู้โหลเลยสิ่งนมานะก็ยัสวะพยาโกซั่วๆล่ะตีตะโหลตีเนาะอะห่าโกจ้องอยู่ไปแล้วยัสวะพยาโหท่าได้กาถาเล็กตะบုတ်ရှိတယ် เอกันตมอติตตมุตาวะไดตสันตุโนวิเตนะปรโลกัตตะนัตถิปาปันอกริยะนัตถิปาปันอกริยะอธิเบกะมาပြောလို့ဆိုတော့လိညာတဲ့စကားကိုပြောဆိုခြင်းလို့ဆိုတဲ့တခုသောတရားကိုလွန်ကျူးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်เนาะနောက်ပြီးတော့วิเตนะปรโลกัตตะတမလွန်လောကနောက်ဘဝကိုဘာမှထည့်မတွက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ် နေရ လိညာတဲ့စကားပြောဆိုဖို့ဝင်မလေးတဲ့လူရဲ့နောက်ဘဝဆိုတာကိုလုံးဝအแทမတွက်တဲ့လူမနေကနောက်ဘဝကြောင့်နေအများကြီးပြောရတယ်နော်အဲဒီလူနှစ်ယောက်မလုံနိုင်တဲ့အကုသိုလ်ဆိုတာမရှိဘူးတဲ့ဟာဘုရားဟောတာနော်ဧကံဓမ္မအတိတ္တမှုတာဝါဒိတ္တဇန္တုနောနော်လိညာဖို့ဝင်မလေးတဲ့လူဝိတ္တိဏပရလောကတနောက်ဘဝကိုဘာမှထက်မတွက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီပုဂ္ဂိုလ်နှစ်ယောက်မလုံနိုင်တဲ့အကုသိုလ်ဆို
ตัวเดียวเลยลุกไล่มาเลยดิเลี้ยงมาไม่เจ้าเดียวเลยตัวอ่ะลุงจงจงกาเกวกาบายอยู่ตัวยาทาเลยลุกตัวยงจีทาป้าเจ้าเจ้าตัวเลี้ยงไล่มาเลยว่ะเลี้ยงไล่ไม่รู้ฟูเลี้ยงไล่มาไม่รู้เลยเลี้ยงเดียวตัวเลี้ยงไล่มาตัวกูตัวอ่ะลุงจงจงกาเกวสองสองไม่ใหญ่ยาทาเลยลุกตัวเทนี่อ่ะเลี้ยงยามุเนี่ยพงเกวไล่ไม่หมดสุดละแต่จังเลี้ยงเยอะเลยลุไม่รู้เยอะเลยอากูดูสุดละไม่ใช่ แต่มุดหายเอริอพยพเด็กคนนั้นเลยมาที่สาเดียร์เย่แต่บุญจีมุโกพอเรื่องที่ชาเดียร์บุจูซาจีระเฮียละเฮียแต่จังไม่ได้บอกตัวเราหนูที่สาลูกสุดเลยที่บางคนเนี่ยจะกลับไปเจอสุจินมาอยู่เนี่ยจะกลับไปเจอสุจินสุดเลยที่บาร์มีนี่มีเด็กลงงานอะไรจูซาบีโร่ที่ที่อะไรเอริที่สาบาร์มีเนี่ยพอได้บีโร่เราหนูตุ่มยาจีก็ตุกุตุจูซาอัดทบุบลูดได้ตรงนั้นเลยลูกสาวมาเลยเอริอุมาเลยเลยมาตาจีมั้ง จะทำบีออดรีนามาตุลาบุตรตาเดวเกตแต่ไม่ยืดอุดวุฒิวะน้าเอากรรมที่วุฒิดอเลยก้าวเงี้ยมาเป้าจ่าเจสุราชีเร่เป้าชิวเจรุเลขอยอ่ะเอริเป้าจ่าเจฮะโมกามาเป็นพิพิสองามาเป็นพิพิหนุยกามาเป็นพิพิตุยตัวยาลันยังโอเปโรมาติงสองเนสุราชิวเลยตุลันยังเลยอุตุเมียนตัวอุดูเรลีลีจังตัวเจตุลาบจังตัวตัวเราลันยังมาเปล่า เอริเต้าจ่าเจียมยาหาลันจังมาติงมาสองสิบเอ็ดตุลันจังดูมีเรื่องเจ็ดเดือนมาตัวตุลูมิวเนาะที่ว่าจอมบีติดสิทธิ์ตุเสียงฮาเลเวติสานที่ฮารีอับบอมาหมาฮอกมีดีวิธีดอเรลันจังวูมาสองสิบเอ็ดเนี่ยมาติงสิบเอ็ดเนี่ยติสานลันจังบอมาเจ็ดเดือนมาเจ้าไม่ยอมเยี่ยงวูมาชาวลันในเมื่อสุลุยเจียแต่โมริงปาบุนิดีแต่ไม่ยูดานยังวูยาลิงเอเนี่ยอแมนเดียสุดเลยลันจังว่าที่กำลังเราชีวิตละ ชาวล้านในนายเองไม่ชาวล้านในนายเองเว้ยว่าช้าในยาละยาตัวเพี้ยนตีเลยตีเดียดามันเนี่ยดามาเลยก็เบี้ยวไม่สุดตีทำไปดิเอาละแต่ไม่ได้ต้องคุยด้วยเจ้าเจ้ามาบีร์ดจอยได้ชีเดะมาเมนเนี่ยจอยได้ชีเอาเฮ้ยละเฮ้ยแต่จะบีร์ดบอกตัวเราดูเพราะว่ามาติดสารตัวเด่นแล้วยังกูไม่ติดสองตีเวเนี่ยชาวล้านในโมกันไม่รู้ละเลยไม่รู้เจ้าเจ้ามาไม่ติดบุไม่สองบุจูซาจะยังดู ติงเสียสองเสียอะไรก็รู้ตุยลามาไปดิติงเสียสองเสียอะไรก็นั่นหมายถึงคุณยินจะบีรอบเยอะไม่ใช่หรอมียาจีบเยอะแต่ชีเราตุยอาสูบเยอะไม่ใช่หรอกูโลจินายาบัวด้วยติงสองตัวกูมโลจินามียาบัวด้วยติงสองตัวดาวะไปลอวันเนี่ยโตดามเขาเดาไม่ละนั่นโลจินารีมียามาช่วยเลยติงสองเด็ดเด็ดมโลจินารียามาช่วยเลยติงสองเด็ดเด็ดอ่ะโลจินายาจามียาจามโลจินาเลยยาจามียาจา
ငါဒီလမ်းကြောင်းကတော့မတိန်ဆောင်တရားဘူးလို့ဒီလိုမျိုးခိုင်မာတဲ့ရှိရွယ်ချက်နဲ့တစ္စာပါရမီကိုဖြည့်ခြင်းနိုင်လို့လုပ်တယ်မလွယ်ဘူးတော့ဒီဥစ္စာကအစင်တိုင်းမှာသူကခက်နေတယ်ဟုတ်ရဲ့လားနောက်တစ္စာရှိဖို့တစ္စာမှာတည်ဖို့ဆိုတာမလွယ်ဘူးနော်ဒါကြောင့်ဘိဓမ္မတော်တော်ကတော့ဒီမြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းလို့ဆိုတဲ့တစ္စာပါရမီကိုလည်းပဲဖြည့်ခြင်းကြဖို့မလိုဘူးလားလိုပါလေတစ
dan sura bahu piora do. Adidhan sura sao di lain ta. Adidhan sura sao di ya. Sao de di de sura segalung le nalau. Mengon sura iya besi sim jana si ya. Ini wari sao de. Piyari wari de re sao di ya. Nalung pong biro piora ide kajira bu biro kai ma doa no. ไม่ใช่ไม่ใหญ่ไม่ตုံไม่ลุกอ๋อสอดท่าน่ะตีท่าซั่วซั่วเมี้ยนๆเจียนตုံน่ะอะดิฐานก็อมยุ่งๆสิดิอดิฐานบารมีมาลุกอะเดดิฐานก็บาดิฐานแลลุไม่เห็นวะตะอดิฐานวะตะอดิฐานสรว่าบอกเราตรงสรก้าวหมู่ก็งาเบ้อไต่ตาที่ลุไม่เบ้อฉิ่งที่ลุไม่รู้สอดตีไล่ตาเดียวอะโหลสอดตีบีๆสรุจริงแลอะห่าก็ไม่ได้อ๋อไม่ซ้องอ๋อปี้อ๋อหมี่อ๋ออี้ด้วยหมี่อ๋อเจียนตုံน่ะ ดาก็เลยดกรมอุญโญบอมมาลุอะเดเนาะดกรมอุญโญเยสิกก็เนาะไข่ๆเงี้ยๆไม่ท่องไหนมึงไม่ตีไหนป่อเลยวะเนาะลุ่มเลยสวยอสาก็ห่มตะโหลโหลไปพี่รอเนเนเลอะแค่ๆด้วยดาเนี่ยไม่รู้ดอกอะเปียงแลก็อล่มมะเมียนโหล่เนาะเตียไถ่เมนายวะไถ่เมมินิเนจะลองเนี่ยเอ้บลูรีผิดละเนี่ยมีญาลูรีผิดละเนี่ยมีชอท่าดาเลยก็ไม่ชีฮู้ล่ะ อธิษฐานบารมีก็ไอ้หลောက်เลี้ยงจองมาไม่ซวยနိုင်มุไม่เมียနိုင်มุไม่ท่องနိုင်มุไม่ตีနိုင်หรอกเข้าใจล่ะแต่ในบางชั้นน่ะกูโลจินดีอธิอยู่เยอะๆเนี่ยมาเลยส่วนเนาะลุ้มเหมือนส่วนแต่ก้าวหมู่ก็တော့ลุ้มเหมือนส่วนแต่อตันตันที่ลุ้มနိုင်อ๋อจุษาบ่ไม่รู้ล่ะรู้เลยอะไรไอ้ดิษฐานบารมีกูพยายามเล่าตัวบางทีก็ทุกข์ตัวสอดดีบ่เจนต้องบ่ด้วยอุมาบ่รู้ไปหรออุมาบ่รู้ไปสมมาหรอ ยถาปิปปะโดติโลอัสสะโลตุปปะฏิฏิโดนากัมปติพุทธาวาติหิตักกะฐานิวะติฏฐิจောက်ตาเนี่ยปีนี่แหละจောက်ตองนี้ตะลงเนาะปะกะฏิจောက်ตาเนี่ยปีเนี่ยหนีตองบ่หูเนาะจောက်ตองยถาปิปปะโดติโลจောက်ตองนี้ตะคู่เนาะอะเยลีเนี่ยนากะลาได้ลีรู้จังไอ้ตองนี้ห่าตုံลุเตะโซดาไม่ใช่หูเด้ อัสสะโลตุปปะฏิฏิโตตုံลุเตะโซดาไม่ใช่หูตูกองกองตีเนี่ยนากัมปติพุทธาวาติหิลีดิบล็อกไปเปลี่ยนแทนเปลี่ยนแทนลีมุนไนลาแลตုံลุเตะโซดาไม่ใช่หูอ้อแล้วตูว่าจောက်ตาเนี่ยปีเด้จောက်ตองนี้ขึ้นเลยเนาะนากัมปติพุทธาวาติหิตักกะฐานิวาติฏิฏิเด้ก็บลูลีมุนไนนี่ลาลาบลูอาจารย์นี่เวลาลาตู้เนี่ยก็เนี่ยตู้ช่วยตัวเลยโซดาไม่ใช่หูเด้ตู้เนี่ยเลยตูมาไข่ไข่เมี้ยๆยัดไหนเนี่ยตีไหนเด้ไอ้อุมาได้เด้ตะเทว
ตะบะอาสลบวะอะเมยะตะไม่จ้องออกไม่หลุออกสร้างไหนยะไม่ตีไหนยะไม่ยัดไหนยะไม่ตีไหนยะถ้ากูปี้อย่างหลุออกมั้ยหุล่ะเอตะหลุမျိုးดะกาธรรมะอุญญ์တို့อดิษฐานเตียะကိုရှင်းသုံးနိုင်မယ်ဆိုရင်တော့ကိုရောက်ခြင်းเนี่ยမြင့်မြတ်တဲ့ပန်းတိုင်းမရောက်နိုင်ဘူးล่ะတော့ကိုရောက်ခြင်းเนี่ยမြင့်မြတ်တဲ့အရာမရနိုင်ဘူးล่ะရနိုင်တယ်အဲ့ဒါဘုရားတော်သူတော်ကောင်းကြီးอดิษฐานเนี่ยပတ်သက်ပြီးတော့ဒါသ
เจ้าตาตะกริปีเนี่ยเจ้าตองนี้ฮะอัจฉะลิเมนะก็ลาได้ลีเจนลีนุอมิวมิวโตลีโตจังต้องลุชิไม่ใช่ตุเนี่ยก็นี่ช่วยตัวได้สุดาไม่ใช่ไอ้อุมาได้ไม่เต็มหาได้เว้ยก้าวหมู่ก็ลงไปโลสงเสร็จท้าไปสุเหยบ่รู้บ่รู้โลกก็ลงไล่มาได้ท่านเดียวก็พี่อ๋อมีอ๋อโจซาบ่าตามเจอละแล้วเป็นว่าสิตัวสิบาสิตัวเนาะคันดีติสสะอดิฐานะเมตตุปิขาติเจตตะอ๋อเมตตาเนี่ยอุปกาจารย์เนี่ย เอาล่ะแล้วเมตตาสุดาเป็นแต่บางตัวเนาะอารมณ์นั่นเลยจ้าพี่ตาเมตตาสุดาบาลเลยตัดดวารุเยก้องโยชันตาโกลูลาเรสิแล้วชิเชนสุดาเรเนี่ยย้อมตัวเนาะชิเชนก็มีมีดีเวชิแต่เมตตาสุดาบาลเลยลูกเมย์ตัดดวารุเยอปอมาชันตาจีเจเนสิก้องตาจีเจเนสิตัดเต็มเมตตัดดวารุเยอปอมาก้องจีลูเรสิมวยเรา อัมโยลิจิมามิชิวอติยิจิมายุยุตัดดวามันเนี่ยก้องตัวจีเจเนชันตาตัวจีเจเนเซนจีตัวจีเจเนดาวเอ้เข้าล่ะ
ကိုယ်လည်းပဲဘေးရန်ကင်းခြင်းနဲ့နှလုံးစိတ်ဝမ်းကြီးချမ်းခြင်းနဲ့ပြမကြီးကောင်းခြင်းနဲ့အဲ့လိုပဲကျန်တဲ့တတ္တဝါတွေလည်းပဲဘေးရန်ကင်းခြင်းကြတယ်ပြမကြီးကောင်းခြင်းကြတယ်နှလုံးစိတ်ဝမ်းကင်းခြင်းကြတယ်ကောင်းကျိုးချမ်းသာကိုတတ္တဝါတိုင်းတတ္တဝါတိုင်းလူကျင်ရတဲ့နေရာမှာမတူဘူးလားတူတယ်အဲ့ဒါကိုယ်နဲ့နှိုင်းစပ်ပြီးတော့ဩငါရခြင်းတယ်လို့သူတို့လည်းရခြင်းကြချပါပဲ
tada wari ya sih sura, kiri tari nebe ini miara sura. Nah, di lu segini ne kong di jenah lilau tau, berhana. Ledui kaya kamyau, wajib kamyau, kong on lupi bu sura nini tara. Nah, waktu nini thayi ne kong doa maji sura li kong berhana. Bicara senaji no tahu luai malah. Kuda demi dia boro luai jen luai mabo. Hoda mola, tadmi di boro yang kong di jenah sih sih. Tadmi boma thare sih nyu jenah tada wari boma thaji sama luai malah. Lui lah belu lumiu mah lui masuk. Kau bawa kau ne lumiu masuk ne lui umet. Ada soal yang ada. Kau bawa makau no bu. Kau sedai macam no bu. Kau mondi ni de lu bawa soal no lui di sana. Lui rau ya, ada jalan. Jeda kemar ada jama tiang. Ho ya lah. Tadi am jeda sudah. Asing aje menjuehu, ni awi menjuehu. Ho la aji de menjuehu. Alung do tatawari apa ma. No kau dah sini ne seiko. Dah lu dah ne aw jua lah. Tajam ini mida dia ne pada biru, nimya dia sura alu na lebida. Belu ni jam nimya dia lupa waru. Ia dah macam ni, kau mah jodoh dah bilang nama si. Kau yang nolong siwa alu nyengjan eh. Kau kau niya le lurai ha, kau yang mida ada aji yang kira lo. Si yang wasura ya kamu si eh. Hoda mula. Mida si ni le si mah, mida si ni lah kau canggih bila bawa dia mah baru kau mah yau siapa jang. Si. Nyengjan muda ni, jatuh dia canggih si eh. Tak ada letu caya jauh jiran, no? Saya beli malam ni dah jauh cuci juli jauh yang beko, macam mana? Tapi kalau anda yang ni ada, ini ni dah dia boleh beko apa? No? Ni terus wah, ni thay doa lah ni tema. Kau ni curu ni dia dia ni tu kau ni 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 naik awal jauh jaya. Ini ni dah barang ini pada biru, pelang tu dah bangi kan? Jangan buat tu kudu beli umah biru semua tu, jadi boleh beko mata jip awal. อะไรกันเนี่ยมาด่าเจ้าข้าวมาป้าเบี้ยวด่าเลยชัวร์เจ้าท้าบีอุดกันนามะกลยานีป้าบกีเจนีตั้มพระบิดดีเดน่าป้าวาเฮดีรัศมีแล้วที่อุมาลองก้าวเนี่ยพอดีลองกันยี่มาเลยเจี๊ยสูเรตบอดเดียอะไรเจี๊ยฮะก้าวเนี่ยลูกบ่มาเว็บชิฟเฟ่สูเรลูกบ่มาเว็บชิฟเฟ่ตุนีสวาเวเอเชียนสีเลยจีมันยี่ด่าอะไรเดี๋ยวชัวร์ไม่ใช่ ลู่โจ้เวชูโจ้ลู่ก้องเวชูโจ้อีจันสีเลยแต่มันพระฤาษีดีเดน่ะพี่รู้ป่ะรู้ป่าวฮีดีฮะรู้สัวมันแหละอันนี้เอจีกูตุนีสัวเวจังเซนสีเลยเนี่ยลู่ไม่ดีเวชีโจ้ชีโจ้ปีนี้สีดีเวชีโจ้ชีโจ้ลู่ยงมาดีเวชีโจ้ชีโจ้ตุลาก้องดีเวชีโจ้ชีโจ้อันนี้เอจีกูรู้จีก้าจังเซนสีมาเลยจู่เวต่อต่อสาขาต่อจีสีมาเลยแต่ไม่ดีมาดูเนี่ยเชียร์โจ้ท่าเลย ตุนีสวาเอเจนซีเลยตุนีสวาอันนี้จีโก้ตันเซนซีเลยได้ยี่ยะตบอเลยเท่าละเอริอุมาได้ไหมเลยแต่ที่ว่าจอมบีฮิดาฮิดิตั้มมิดายาบาวยาไม่ได้เดียร์เนี่ยพัตเตอร์บิโอท่าข้องตรงหลังยองเจ็บเลยแต่ที่ว่าทูดูดูนั่นเลยจอมเดนดีเลยฮิดาฮิดิกูเย่บ่มากูจูซีว่ากูลูลาเร่บ่กูเรียบ่มาเว็บชิบเช่กูเย่จูซีว่ากูมลูลาจาเร่กูกูมงดีเร่บ่กูเรียบ่มาเว็บชิบเช่ แต่มันไม่ได้ยาบาวยาไม่ได้กูตุนีสวาท่าไหนยาไม่ได้ถ้ากับบ้านไหนท่าบิดาโจ้ใจยังไม่กี่ชั่วซาซาเจนอบชิบูชุระมันเลยว่าวถ้าบิเมกูจะบิดาลิกิเมสุลุชิเอพี่ไหนว่ากูน้าเลยตัวอ๋อตุกงน่ะมะกงน่ะกูกันน่ะกูกงน่ะมะกงน่ะกูกันน่ะมะกงเนี่ยดูบ่มาดังกูว่ากงเนี่ยเนี่ยช่วยกูยังยืดมีมานานะกูกูได้ยินได้ยังกูกงบุตรด้วย ตัวกองเป็นเนี่ยมันรู้ชัวร์เลยมีมันก็ตัวยาตัวกองเป็นมากูกับยังกองไหนมาชัวร์เนาะกูยังกองไหนยี่กันมันรู้แล้วตัวกองน่ะมันกองไหนกูไม่ได้ไหนหรือตัวกองยี่มันกองมาเขาเดาไม่ละกูกองน่ะมันกองไหนกูไม่ได้ไหนมูละได้ไหนแต่กูกองบุตรด้วยตัวมันกองลูกกูมันกองอะไรบ้างชัวร์เลยจอมเจ้าเจี๊ยกันอันนั้นเดียวมันไม่โชว์ละโชว์เลยแต่ตัวกองมันกองกองกองมันกองกองกูก็กองโจ้ใจ
tu makan ni ha, ku kong bu aduh nong sih, tapi sih aku sudah tu ini bu, makan lah elah. Itu tu belum benar ni, kau dah kong me, jauh sampai. Dalam dekat ni ni dek ni tahu, yau dek rumah sana mula, sana dek. Tapi yang pihak lain sudah bawa ni ha, mesti ada aku jauh sana ni ama. Kau ye bawa jauh siwa, aku lola dek lulu web sih, jauh siwa aku melola dek lulu ye bawa web sih, tu ni soa. Kau nak si, cina si jenis si, ni dah dia aku, tanah ya me. Tapi dah parmi ni pada biar semua, tau lah. Ini, dah dari ujian ujian jauh macam ujian jauh jauh long kau ni pun, tapi ujian kalau aku ni ni ada tu jauh. Nau so, segum jauh ni ni dia longan jengah pada tu. Ubeka parmi, ubeka sudah aku, pada tu long le tungnya mana? Ubeka sudah aku, peni ama tungnya lah. Kau masih doh buat sura ni amjo mah tahunya lewo. Mangga ubeka lah, kau masih dah mahal. Ubeka sura lah, bimian na lemune lilu shunai lah. Allah sendam nyen lewo. No, luriha amjo amjo doh ajaun jau, tung lu jah, mati nyen lewo. Amjo amjo doh ajaun jau, belai jah, mati nyen lewo. Cien lewe cilumbu sasa munga temu, mohon lewe mohlumbu sasa munga temu. Hola. Tapi ada mah cingwen shalu, kubal lembut terbu, dibal lembut terbu, sudah ni naik bus sudah, malu eh. Dulu kan juga lebe, luri gua menyi on, tung on, lu ni dulu mewe. Sudah baju, ajam ni umah, jadi kujam no. Seni ada luri gua dua dekah mah, si belu kan saya lo. Cina ada luri gua dua dekah mah, si belu kan saya lo. Ali cina jen seni jen sore, sahre mama tabiro, kucit dek lu mohon dek lu sudah tetelai. Kucit itu luri sini ni dekam apa belon ni dek, kucit itu luri cina ni dekam apa belon ni dek, kumau ni luri sini ni dekam apa belon ni dek, kumau ni luri cina ni dekam apa belon ni dek, tung yang mudah kan, tetapi macam sih dek lah, sih lah, kumau ni luri cina ni macam ni lah, kucit itu luri sini ni dek macam ni lah, faham tak lah, kucit itu luri cina ni dek cina dek, kumau ni luri sini ni dek cina dek, belon ni dek, saya terbawa wajah ni, nale belon ni dek. Ada ubi kah ni woi ni lah. Ada macam apa lagi? Ada lu ni yang mewah ubi kah siang belu lewa merau ni. Pada hari ni kan dia awak sena yang ni mana kan dia? Siang ni ni gua jinnya pun lewa, no? Pada hari tu lah, gua lu dah ada tengce dah. Gua sih dia kan saja jang suruh mah bama jang lembut awak. Siapa bu jang dia jijong ye? Siapa mah le? Siapa bu jang dia lu dah ye? Siapa mah le? Hoda mula. Eri kan jauh dia aku cina lai lu sih, tiket mah, di mana lelai mune, ada ada tinjau ni tu bawa sah biro meja ulah, siapa, ku bawa macam mana, tak doa dia papa, ku belau ke cici, ku ya tak mimpi cici kamu, jaga cici jauh dia tu lalu tu jaga cici mah, hoda mula, ku belau ke tung lung ni cici kamu, terus baru jauh le doa dia jauh, mesti, orang terus kan le, terus laja lau. Mong mong cie cie, kau ada belai biro, siap biro, cisu biro, siapa ni tau? Hoda mula. Ia dah yang biasa bantu orang tu. Kangkai ya juga siapa ni? Ubi kah sudah? Siapa ni? Ini ubi kah aku, biar mau wihara ubi kah lo di lokal. Kau di ubi kah parmi ya, ma biar ubi kah. Ini biar mau wihara ubi kah le pare. Ini tetapu biro cie cie ubi kah le pare. Ini ma belum biar dah tau. Di ubi kah parmi ni pada biro. Ma biar orang tu orang itu kudu semua dah le. Di umah lego, no, najuti mesuhe, ubi kaya di bego, bobi ro, nale nai lego. Di bai ma pialang sudah wangi baju dahlo. Setabi betui nama, nekida adu sen tu sen. Ubi kadi ubah bedi, kapanu naya wujudan. Oh, labia mi umah dku. Mahabetui mijiha tu bo ma sen jerabe cipie mesen jerabe cipie, icha lai bisoye. So doga kandi parmi malai di umah bi, no, dah metu. Lu jalan deh, senjai jen, senjai jen, terbawa dia dia poma. Ubi kedi ubah bete, namu zon longo tulen diusur deh. Kapan lu naya wujudan? Cece mungkin gua lama jentah deh, sengtah deh. Biji ya tabo. Sado gua kandi gua tuga tika deh tabo. Ubi kaga lelu usur deh tabo. Juga bobi do nunyan tengmui leh cuy, udahnya amianya biar macam ubi kaga bobi do nunyan tengmui. Kandiga doa, tika naya deh, tika naya sura gua, sete me seme dirali si lalu, tarik barolu, lalu leh ada tabo. Hola, ubi kaga do elum yugo, mesi, tu sete mah dah ya dah jago, siamala, amianya hula,
Belu ayong me tui tui eri ayong a tugu tung ma tuan zibu slung ma tuan zibu. Pshin lama ti kare ane ta ma ho pshin kup shin ma lam. Lom nyi ma le lom sunai mula sunai no. Era gu pia long tura wong nyi umma bira. Nyi ji bo gu sen jeda ri we tia jada sen jeda ri we tia jada dim nyi ji ha. Eri snem nyu lo ya ri e po ma tu li liu sunai le le. Ko pa nu ne ya wizi ta nyi tra dari chicken de ta dari tu ma ma shi u le. เออรู้เว้ยเด้ตะเทวะต่นปิทุกข์ทุกข์ห่อดีสกะลงที่ฐานะดาตะเทวะต่นปิทุกข์ทุกข์ตุลาบุโดตระบวะเตหาเลยเว้ยตุ้ยจုံลาเด้ฉันตาจินเสียจินเตียรี่เป่อมาตุลาบุโดตระบวะเด้ฉิงวนชาลีโลพี่อย่างลงมาเด้ตุ้ยจုံลาเด้ฉันตาจินเสียจินเนี่ยမျိုးจုံมาบ่าเด้ดุฉิงวนชาโลตุลาบุโดโหซะฉิงวนชาโหเปล่า แล้วฉิงวนก็ตะเพ็บๆก็เล้นี่มั้ยส่วนชาก็ถั่วเลยอะไรฉิงวนบ่มาแท้บ่ดาวูดีไดฝืนเหมี่ยวเลยมั้ยส่วนชาก็ชิมาดาวไม่ตีอ่ะหุบได้บ่ล่ะเอ้อรู้เบ็ดดะการมาตะอุญญีโลดิฉิงวนชาอ่ะโหเบ็ดเลยไม่อยู่ดีเบ็ดเลยไม่อยู่อเลมาติ่มัดสว่าหนีดิโลโหอ่ะมาหลุช้าจริงเนี่ยอาจารย์เตียะดิผิดเดฉันตาจริงเสียจริงอสินเปียจริงอสิไม่เปียจริงสิไล้งจาจริงไม่จาจริงสว่าอะไรก็ไม่ตีอ่ะหุล่ะแต่ถ้าช่างลงไม่เอ
เสร็จเนาะป้ามาตีปี้တော့လှုပ်เสียမှဖြစ်တာတော့จ้างผ่านပြီးတော့လှုပ်ချင်နေじゃဟုတ်လားလှုပ်เสียရတွေတွေ့လာရင်ဘယ်လိုနေမလို့အကြီးကြီးလှုပ်မှာပေါ့เนาะလက်မတွေ့ပဲနဲ့တော့ငိုချင်းနေတာဆိုတော့လက်တွေ့လိုက်ရင်တော့ပြောမနေနဲ့ဆိုတဲ့အနေထားမျိုးမှာရှိဟုတ်လားဒါကြောင့်ဘေးတော်ကောင်းတို့ဥပိ္ခာပါရမီဆိုတာကိုအဲ့လိုလေးနေနေနားလဲဖို့လို့တယ်ကိုဘုံမကောင်းတဲ့လူတွေကိုပဲဖြစ်ဖြစ်က
Belu ajaun jang me tung lu siari tung la siaga mu, betung om lu om nyi om, nenai om cuzaya pe. Daga di bi aji tu di mesi bene, di ubi kah sura aji tu gu, maya nai mau di kira nga. Haula, tayang dia ramari cuzaya atau biro, tu jung la de aci ni de ye, tabawa de gu, maya ji na le tama, ubi kah sura, si nai na. Soto kah, jema wihara ubi kah si po suye dong, gang gang ye aju gu ro, na le taya pe. Na le yune, maya uno. เส้นตาบ่ชินญ์บ่บ่รู้ล่ะรู้ได้ถ้ามาญญ์ญ์นี่ไหนมาตะโมชินญ์กูชิดะลูชินญ์เราจะมีกูโมเนลูชินญ์เราจะมีอมิ้วๆบ่มๆขึ้นนี่มาใต้ขันธ์ละเจ็ดนี่กูว่าอลุชิดูแล้วตรุมาบ่มาจองเลยตัวเราบ่กูตาเลยมันญญ์ตงๆลุ้งๆไอ้นี่เมียขึ้นนี่ล่ะโหยล่ะถ้าจังเปิดตาบ่ตรุมาดูที่อุเบกขาบารมีอัตถุที่จะได้บารมีลงสู่ในมูลาสู่ในนี่ตะบารมีบรรพาชีตัวเสวาชีตัวดิ่งนี่ญาณเรา เดี๋ยวจะนายกเว้ยเฮาล่ะกูจะนายเนี่ยนั่นแหละ4 นิติสิตัวเนาะแล้วบารมีเสวาลงแล้ว2ตัวเฮาล่ะแล้วไปแต่บ่ตรงเราเตียก้องเสียนตัดตาบ่ได้โหบารมีสมโหญิ่มเม็ดต่อลงงานโหลดีโหลดันๆเฮาล่ะแล้วบ่ว่ามาญิ่มเม็ดได้ก้องโจชันตากูยาจินเลยส่วนอาจารย์เตียผิดเนี่ยญิ่มเม็ดได้ลงงานนี่กูจุษาบ่มะโหล่ะโหลเลยไอ้ญิ่มเม็ดได้ลงงานก็ทานะตีละนิกขมะปัญญาวิริยะขันติสิทธิ์สาฐิฐานะเมตตาอุปิคขาสุบิโห เสียมอยู่ไอ้ที่เสียมอยู่กูจิตตงบ่จุษาได้เนี่ยมาสิอัจฉะสัตตันตันเนี่ยที่ยาวๆจิตตงไหนบ่อั่วจุษาไหนบ่อั่วจงอัปปิเมสกาลีโหลอุเจนจงจีท่าได้ตุเมราชินยะเตพยาธิอ๋องจิตตงบ่ตุกุตุบารมีเตียรี่กูชะปุยเนี่ยจิตตงบ่นู้โซไต่ตงเนี่ยอคังกานะรี่โหลถ้าอุเจนโหลเปาะปะเอาตัญญาเรเนี่ยบารมีเสวาโหลนู้ดูสิดูสิลีรี่สงอ๋องเปียวอะล่ะสรเนเน่โหลเตียก็ชีเลยันตัวเลยบ่เฮาล่ะถ้าอย่างเปิดตาบ้องตระบ้องโหล พยายามตระหนี่ก็ไอ้บารมีเสวาโหเจตนาปี่เรนออกมาพยายามพิเศษกูปิ๊ดแต่เตียรี่ฮะดีเสวาแท้อโปแล้วไม่ใช่กูอโลแล้วไม่ใช่ดาเวกุฏิเนี่ยน่ะแล้วตุฏิเนี่ยไอ้ตะโลแล้วสิ้นหน้าแล้วปี้ยออะไรบารมีโหสิ้นหน้าเส้นญ์เนี่ยใส่เยอสวนตะดีจังมีดีหาดีเจตรงลุเตเรอตันนี่ว่าดิถั่วปี้แล้วตรงลุเตเลยโชว์เนาะ4 จงโลแล้วตรงลุเตเรจันจิ้งเสร็จโลแล้วตรงลุเตเรไอ้ตรงลุหมู่จัง ธรรมบารีปีเด้มาซอซอกติเป็งกรามเมสวาพะยาโกสงกัดเนียะเดตะคาริชิยะตะตรุเยสีอูริเทนอูริเทถะเดยีอูริอกงลงกวยหลูริตะชุเลจาอิจิเจตงลุเดอะดิมาเดกาละมาริกาติเป็งกรามเมสวาพะยานาอาลงสุยงปีรอติโลเมจิอิจิเจตงลุดากะบะโลเต็งนิเมบะโลจองเตยะริจองตงลุอะดาโดงโลจอกๆลันๆเนเมจาโดติเป็งกรามเมสวาพะยากะเอ้อล่ะตุเมดาชินยะเตย
ตุจินตรงยะเมพะยาภิกขุปิฏฐะติปาติเตยะติโกสินนาเส้นเนี่ยเนี่ยเปญญาเยอสวนจังดีกว่ามีจีตรงลุกดาลูกฉีชาอ๋อแต่ดาลิเนี่ยไปตะโดสินนามะเนาะดีมีเนี่ยเดอลุกโกงาลุกต่อมั้ยลูกนีลังโกตุ้ยปิ๊ดอสินนาไล่ดาโกดีกว่ามีจีตีโลกะจีกะอติมาไม่ปิ๊วเว้มะเนลายอ๋อเข้าใจหมดล่ะตรงลุกปิ๊ดอติมาปิ๊วอะไรเปล่าซ้อนอาจีเดเตยะฤเลยสร้าไม่เทียนชาอูล่ะ ปกติตัตวะดุเตียวยะตันตมะဖြစ်နေတဲ့ဒီစိတ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒီစိတ်ကမြင့်မြတ်တာကိုလုံးမယ်ငါလည်းသိအောင်တတ္တဝါတွေလည်းသိအောင်ဆိုသူအလွန်ကြီးကျယ်တဲ့မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ကြီးနဲ့ဒီလမ်းစဉ်ကိုသူရှာဖွေတွေ့ရှိပြီးတော့အကျင့်သုံးမယ်လို့ချမှတ်လိုက်တာနဲ့ကမ္ဘာလောကကြီးအကြီးကျယ်တုံလှုပ်ပြီးတော့အတိမှပြွာတယ်ဟုတ်လားဒါကြောင့်ဘေးသာပေါင်းတို့ဒီမြင့်မြတ်တဲ့လုံငန်းစဉ်
ကိုကနင်းကြတဲ့အလုပ်တွေနဲ့မထိုက်တာဒါပေမဲ့ကိုကနင်းကြတဲ့အလုပ်ကိုကျွေးချယ်လိုက်မယ်ဆိုရင်တော့ကိုဘွားကိုကိုကိုယ်တိုင်မဲ့နင်းကြအောင်လုပ်ပြလိုက်ရမယ့်အဟုလားရောက်ပါတယ်เนาะဒါကြောင့်ပေးတဲ့ပေါင်းတော်တော်တို့ပါရမီသုံးမဟုတ်မြင့်မြတ်သောလုပ်ငန်းဆိုတော့တရားကောင်းခြင်းတွေပေးပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ပေးတဲ့ပေါင်းတော်တော်တို့တရားဓမ္မတစ်ပုဒ်အနေနဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ဟောပြမယ
ဒီကနေ့ပြုလုပ်အထောက်အပံ့တော့ဒါနသီလသမာဓိပညာကုသိုလ်ကောင်းမှုအစွန်းစွန်းရဲ့စွမ်းတတ္တိကြောင့်တရားတပည့်တော်တို့သည်မဉ္ဇဉ်ပုညံမြေနိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်ထောက်ချောင်းမျက်မှောက်ပြုပါစေကုန်တော်ဟုဗဒနာအောင်စုပြုကြကုန်ရသည်။